guai, tuni-in Topa hong piak a niphate, Nipi ni siangtho cidam takin ah hong dawnsak, hong zangsak in ah, a biakbuk siangtho hong puak i Topa tungah lungdamna ko masa hang. In ah khatvei ciangin ah biakinn pai ding khawng kithawithawi in ah bang lo khat hi vat thei mah ta se leh, tuni-in na nuntakna, ka nuntakna, i nuntaknate hong kemin thupha hong pia, thupha hong sangsak i biak Topa tungah nakpi takin ah ama min siangtho phatkhawm ni ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ing. Lai Siangtho mun khat simkhawm ni in ah i vekpi in ah dingto ni maw. Late 138, tang 1na panin ah hong sim ning. Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh nangma tungah lungdamna kong ko a, pasiante mai-ah nangmah phatna ka sa hi. Na biakinn siangtho lamah kei ka kun a, na itna kip le na thumaanna hangin na min kong phat hi. Bang hang hiam cih leh na dang khempeuh sangin na min le na thu a liatzawkna na lak hi. Topa in ah i simkhiat ama thu siangtho i tana ding thupha hong hisak hen la. Tu Nipi kal ahih leh zong Thanksgiving mah tawh, America gamah a omte a dingin ah Thanksgiving kal ahih mah bangin ah, tuni-in ah eite zong Topa hehpihna tawh hih ciangah i tunnate, Topa in ah kum khat i kum khat thupha hong piaksaknate hangin nakpi takin ah ama min siangtho phatin ah Topa tungah lungdam kohna tawh ama hoihnate khatvei lungngai khawm ni ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ing. Hun apna thungetna nei ning. Topa aw, lungdam ung, nangma hehpihna kicing a, na itna kote a dingin ah lian tawntung ahih manin nangma tungah lungdam thute hong ko ung. Nisimin ka nuntaknate sungah ka tuahkhak uh thu haksa tampite om mah ta se leh, nangmah in ah Topa suahtakna lampi dingte zong hong bawlsak in ah Topa, nangma hehpihnate khatvei a phawk kik thei dingin ka nuntakna uh zong hong kepsak lai na hih manin na min siangtho hong pahtawi ung. Tuni-in ah Topa, nangma phatna le nangma biakpiak nading kong kithawi laitak un ka lungsim uh, ka kha uh, ka pumpi uh a lamdang takin suahtakna nangman hong hisak ngiat ta in. Topa aw, nangmah tungah lungdam hong ko ung Topa, nangma hehpihna kicing hi Topa, na min siangtho hong phat ung ei Topa Pasian. Nisim mah in ah, aw, ka silh ka ten ding uh Topa, ka nek ka dawn dingte uh kitatsat loin na thuphate tawh Topa Pasian hong sik den Jehovah Jireh Pasian minthanna pahtawina khempeuh nang tang tawntung ta in. Tuni-in ah ka lungsimte uh sung khawm in ah nangma phatna biakpiakna, na kammal thu siangthote Topa lungngai khawm dingin Topa hih munah hong puak ka Pasian lungdam ung. Hih hun sung teng khempeuh ah nangmah in hong kithuahpih inla, Topa nangma kammal a thakin ah Topa nangmah in hong telsak ngiat ta in. Nangma phatna sungah Topa Pasian aw, nangma lawnna ka ngah kimna hong hisak ngiat ta in. Ka masuante uh le ka hun ka vaite uh nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap tak ciangun, sihna zo-ah a thokik Topa Jesu khat bek min suangin na khutkuang muanhuai sungah kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Tu-in ah Bible study hong pia ding siapa ahi zongin ah, den ciangin ah a huam thunget hong makaih dingin ah Siamah Lun Khekte le, tua khit ciangin ah worship-te hong makaih dingin ah khangnote khempeuh khut bek ziahziah in ah muak ziahziah ni. Halleluiah. Lungdam pha ngahsak Topa'n minthanna ngah ta hen. Kha le tuni-in ah Pasian in ah thupha hong pia in ah biakbuk siangtho cidam ah hong zuansak ahih manin nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa'n minthanna ngah hen la, mimal kim tungah ama hoihna hong tungsak ciat ta hen. Kha le tuni-in ah Bible study tawh kisai in ah Innkuan Nipi zong kaltawpna hong hi ahih manin ah tuate sungah a lamdang ama hoihnate zong tampi i muhsa om banah tuni-in ah ama hoihnate lungngai khawm, thala khawm, sin khawm dingin ah Topa min tawh kizawn hang in ah. Tua ahih manin ah tuni-in ah a kibang lo zaw deuh khat in ah mate Bible study i khup nadingin ah ci-in ah innkuan tawh kisai sin khop dingin ah Topa min tawh kizawn hang in ah, khangnote in ah mic nih khawng hong na laksak un la. Pa Thangte nupa hong pai to sin vua leh. Innkuan Nipi mawk ahih teh innkuan in ah Hia pasuante, sutpi nu le pate zong hong paito dih vo. A ciangin ah, hia papaute zong numang tawh hong paito dih vo. Naupangte a lem dia. A ciang hia pasuante, kimpi nu le pate. Tua tawh dang kua om lai. Ya, Mangpi nu le pate zong pai dih hen uh leh. Khutbetna tawh na na muak ziahziah dih vo. Ya, Mangpi nu le pate om hia. A ciang tua teng khawng ci pak mai ni mate. In tua teng khawng ci ni na. Hai leh, tu tung pen amau a tuih a cong nei zaw deuh ci ni. Tate khawng college sang naupang khawng a tung khin zaw deuhte tung panin ah nunglam a te pen a tuamtuam tawh i sinte ci ni na, tun pen practical tawh mate, i sinte, tua khat khiopsawnna ci ni na. Kal lo slide tawh ka hi ven, lem kei ven. Khai leh, hih lai-ah Efesa lian 5-na maw, 21 panin ah en suk leng 33 kikal ah nupa thu na na kigen in, ahi zongin ah tuni-in ah eite sungah i tuahkhak thute ci mai ni, i tuahkhak thute, hia khatna ah nupa kikal a nop nadingin bang kisam na sa pen a cih maw? Tua khat Pa Thangte nupa in ah hong dawnsak hen aw. Tua question khat teh minute 1 ta khawng maw? Tua question dangte om toto in ah, hia amau nupa maw, Pa Thangte na na pia pha to. Pasal lampang panin ah bang kisam na sa a, nupa kal a nop nadingin. Tua ciang Nu Cing in zong maw, kicih ciangin ah no i sin toh thu tawh kisai a maw, tua hih danin ah no a tuih a cong hau zaw deuhte na ei hih khangthak na, ta naupang neite khawng na sin na tungtawn vua mate nong hilh theih na diuh ci mai ni. A beisa hun sungah i hihkhelhna tungtawn ahi zong maw, tuate pana a nuai lamah pai suksuk vakin maw, tua ci ni le. Nupa kal nopna cih bel hi leitung i nuntakna maw sungah i et ciangin ah a masa in bel i ki-it theih ding ki-itna mah hi pen maw. Ahi zongin ah hi leitung i nuntakna sungah mihing hi mah in ah haksatna tuamtuam kituak in ah kituak thei maw. Hi in ah nupa kal nop loh cih pen i haksat ciang i phadeuh ahi ve. Tua ahih manin ah a zaw deuh in pasalte bangin bel hi thei hi leh, innkuan sung pen maw, sum le pai zonna lamah tawmkhat mah zong thei leng bel i zite zong a dik pian mah in mu pian. Hong hopih dan, hong hih dan, hong zop dan khat uh maw, amau a kithei kei phial zongin ah nuam deuh khat in mu. Tua ahih manin ah pasalte zong bel innkuan sungah zite, tate i hong mangkhat ding bel ei mahmah zong hanciam a, sum a pai mah zong mu pian zek a maw. Innkuan sungah zong a mawk thuneih hi lo in ah, i thuneih zawh nangin ah, sepna bawlnate zong lawhcing daupai in ah hi leng, i zi tate zong zahtakna khat om maw. Tua pen leitung sepna bawlna thu ahi. Ahi hangin ah hihte khempeuh i cih pen, mihing i cih pen kidaupai thei le kituah pha thei tham lo maw. Tua ahih manin ah a tawpna Pasian thu sung bek mah a maw, i haksat ciangin i khehnepna, i tun nang pen Pasian khian bek mah hi cih tua in ah innkuan sung pen hong nuamsak maw pen hi cih tua teng pulak deuh ning leh. Nu Cing nang dawng deuh leh. Kei muhna dan ah khat le khat, pa pen mah in Pasian mah hong it pen in ah hong makaih in ah, nu in zong pa cihna nuai mang siam in ah, Pasian sung mah ah innkuan in ah kimakaih in ah, i hihna khempeuh ah khat le khat kitelsiam a, thungetna mah tawh i kalsuan suan ciangin ah innkuan nuam thei hi ci-in ah mu ing ei, kei muh dan ah. Amen. Ai le a nihna ah pasuante dong ni in ah, kam na kinial uh ciang bangci kilem kik? Khatna dong, khatna na kitawng ngei uh hia le cih bilbel khatna te. A yang nupa i cih bel maw, kitawng cih hi vamvam ahih loh hang kam kisel ngei lo cih om lo maw. Tua ahih man leitung hi lai ahih manin ah, kuamah perfect ki-om lo, kam pen kisel ngei in, tuate sungah koi dan in ah dam kiksak thei na hi uam cih khat amau nupa dong dih ni. Khutbetna tawh muak dih ni le ngai. Halleluiah. Ko nupa bel ngen leute zong a kitawng ngei mel dia zong nung um mawh uh hia? Zong a pau mel khol lo. Ahi hang nupa bel kam kinial ngei lo, kitawng ngei lo cih bel leitungah bel um a um keng maw? Kuamah tekin zong thei ni. Nidang in ah Khampi zi ah numangnu in ah a gen ngei khat bel hoih ka sak mahmah. Nupa pen i kitot khit cianga i kilem kik pen a yahta um mahmah hi ci se hi ve. Tua khat bel phawk ing ei, siapa in dot ciangin ah maw. Nupa pen i kinuak khit a, kam i kinial khit cianga pen i kilem kik nang pen kei hoihsak a pen, kei ka zat dan hi le bel i zite bel kilem kik ding a ut pen, ei hi photphot hi ca, a utte in ah pen i kiniamkhiat loh phamawh phot hi. Kilem ding i ut nak le bel i kiniamkhiat kei le kilemna kingah ngei lo. Nambat khat maw tua, i zite tungah pasalte na kilem ding i ut le i zite tawh kiniamkhiat ding in ah i pau khel om zong maisak in ci a, thum ding maw, tua kiniamkhiat ding in ah mawhna paukhialhna kineih leh zong khat le khat kimaisak ding, tua thupi pen sa ing. A dangdangte bel Pasian sungah nuntakna maw, tuate zong kanna khat ci ni in ah, hih i kilem kik nading pen, kilem ding a ut penpen in ah kiniamkhiat in ah i zi tungah, i pasal tungah kiniamkhiat taka maw thum kik ding, tua hi leh kilemna piangsak hi cih kei muhna hi. Lungdam ei. Lungdam ei le, Nu Dim Boih sam ni le. Kam kinial cianga kilem nang cih pen kei lunggulh le tu cianga ka zat uh ci ni in ah, ei numeite pek koi banga le tawm khat lungsim khauh zaw maw le, i pasalte mai et nuam lo deuh se. Cih dan, pasalte mai et ding hong ki-ut se maw cih dan a. I pasalte hong in mai et ding in ah, tua ciang tua bang thum ing a hi le pe en, kimaisak e maw cih tawh hi ei ko. Kimaisak dan. Lungdam ei. Lungdam ei le. Khutbetna pia ni le. Ya, papaute, na zi na pasal in hong koih cih ciang na lungsim hong na sak pen hiam? Cih khat mate. Tua amau dong dih ni le, a nupa in ah mate. Cih ciang no bek hi lo, hih a dang den ciang zong, hihte sungah a tungate zong na dawn nopte uh zong dawng un la maw. Tua cih ciang ah no bek hi tuan lo. Tun nupa dangte na hih leh khat veivei ciangah pasalte bekbek in ah zite khawng kihawk thei zel maw, a kei a kipan. Tua pen tua bang dante, numeite na hih zong tua cihte, ka lungsim hong na sak. Tua hi leh numei le pasalte na en i nupa sungah theihtek pah ding mate, tua pen i kidop nading cihna hi ei. A no bekbek zong hi tuan sam lo maw. I lungsim hong na sak bel, i itte tung pan man i lungsim natna bel hong pai hi pah maw. In ah i hopih khawng za ding hi napi in hong dawn lo uh te, tuate pawl zong i lungsim na mahmah maw. Za lel ding hi napi in ah hong dawng lo in, tuate i gen khat peuh zong aw cih ding zong om lel hi napi in, ahi hang aw lang ci lo, aw lang, aw lo lang cih lo, tua hong dawn mel lo vua, et bawlbawl ta leng hong et mel lo, tua bel nasem i pai hang, tua ni bel meikai tawh kibang, i lungsim nuam theisak keng. Tua mah a tomin ci leng tua in i lungsim hong vut thei e. Ei, lungdam ei le, numang. Muak ne le. Ai ve. Tua ko pa cih zong hi mah maw. Ai hang, i lungsim natna cih bel kei ngaihsutna pan maw. Kei khansana pan ci ni, lungsim hong nasak penpen a cih pen. En lunggulh tua ko pa in zong tua dan mah lunggulh hang ken zong ka lunggulhna thu khat va gen pen in kithusim lohna tua pen lungsim natna hi mah hang. En zong tua dan mah a, thu khat ahi tam maw cih khat ahi zong i lungsim nopmawhna khat pen en zong va ko in ah, i pasal tung lo i kohna hong om tuan lo i ci maw, tua pen va ko in amau zong thupi sim helh lo in. Hong thupi sim lo in ah numei kam cih dan khat ahi zong tua lel tak nang a tua hi ve cin cih dan a a melh suk ziau. Tua pen ei kei ka ngaihsut dan a pen hi mai ei, tua ci thei man ci ei, thu ngen ni ei, Topa na khempeuh hi thei ei hong ci le lunggulh in ahi hang, he, tua bang khawng gengen lo khawng a cih vat. Tua dan khawng hong cih vat uh ciang a va tui sung pau zong kibang lo a, nang tunga thu gen, nang tunga hong ko kei leng a Pasian le nang bek hi lo maw le kong ko dih kici nget ngut. Tua maw, in tua kei zong tua in ka lungsim banga nuam mawh den tua le, banga amau lungsim nopmawhna khat a om tawh zingsang ahi zong vai ahi zong no in ah mai gum bek baka. Tua mahmah zong banga le pua zo keng. Kei pen, banga ka kamtam dan mah ka heh in ka mai puak tawh hi leulau cih dan pen hi banga hi, ahite zong pen nu kilawm kei deuh si ci thei kai te ci ken. Ahi dan khat a ngaihsun then tua pen amau van gik khat pen a mai uh tawh hong puak leulau i ci, hopih ding lah hi lo, hopih loh ding lah hi lo ci khat tua zong haksa sa ing. Tuate gel hin ci kei zong. Lungdam ei le, kai le ia, pasuante nupa maw, na zi na pasal tung na itna koi bangin lak maw? Na zi tungah nang na itna, na itna na lah ciang koi bang tawh lak na hiam? A lehlam khat pan ci leng, na ngekbawl dan koi ci ngekbawl na hiam? Cih khat maw? Tua khat hong dawng dih bo leh. Innkuanpihte bel ahih leh ngekbawl zo leng bel amau lungkim mah e maw? Hi na. Lungkim in ahi zongin ah a tawntung bel kingekbawl zo lo in maw? Hi na. In ko bang bel ka kiten tung lam uh bang amah a nuak hi in ken thei lo e. Ka hopih leh kei a nuak hi veng ci-in a maw? Aw hi maw ci-in ah na heh lam la ken thei lo a ci e. Tua bang dan hi na. A lungsim uh kitel zo lo e. Ahi cianga i ngekbawl hun ing nangawn kitel khol loin amau in a thei ngige a ngekbawl nuam lo ung sa thei maw? Ahi cianga ngekbawl dan bel kei siam loin ah, ahi zongin ah a nop lohna khat uh, a cinatna khat bang a om ciangin ah tute pen hoihtakin a dong siam leng maw? A lung uh kim sang tu ciang, vai khat peuhpeuh tua numang cih dan mah hi sa pian ing. Thu hong gen uh ciang tua kuppih kha lo pen amau na a sa peuhmah maw? Tua pen i ngekbawlna zong hi pah cing. Amau in thu hong gen ciangin a thupi simsak leng maw? Tua i ngekbawlna in ah, a lung uh hong kim le bel a nop hi numeite. Ina, a tung lamate question te bang zong hoih sa ngei a kidawn dan maw, hia U Thang i cih bang. Ko bang innkuan sungah sum haksa pian le bel, Sia Paul Khai cih dan mah, i zite a hahan pian le bel, a sum senpi lo kihi pian e, man pian. A sum mah zong zo pian leng bel, amau a lungnuam maw. Ina, a ngekbawl dan man tua ciang a sum zon zawh zong maw. Tua teng ci tawng ei le hun cing hanan ina. Lungdam ei le, Nu Dim sam ni le. Pasalte ngekbawl dan ding ahi a tua pen. Na itna koici lah gentehnan, na pasal tungah it thei pen na kisakna, na lah theih pen dan koici lah. Dena a lehlam khat pana ngekbawl mah tawh kibang maw? Tua khat. Kei zat bel, na khat peuhpeuh ka hih ding ciang dong masa den maw, kei thu a ka hih om ngei lo. Tua pen ka itna ka lahna, tua ciang, a thu pen mang den ing, ka ut lo pipi ci pak ni, kei pianzia tawh kituak lo pipi maw. Tua pen a thu mang den, tuate gel pen ka itna ka lahna ka zat pen hi maw. Amen. Lungdam ei le. A tungate dawn nop khawng a om hia, tua a beisa tengah no a dang, a dang a dawng khinte sungah, tua teng khempeuh sungah na dawn nop uh a om leh hong dawng phot ve ua leh. A ban i pai man. Dawn nop a om hia, ken tua dawng nuam ing cih khat. Hia slide pen kheng dih cia ka cihna maw? Nupa kal nopna ding cihna maw? Nupa kal nopna ding a bel ken dena gen masa maw, Pa Thangte. Hia ken mipate gen zong a man mah hi. Tuate banah nupa kal nopna ding bel i nupa kiniamkhiat tuak dinginah khat le khat kitelsiam leng maw? Tua pen nuam pen hi ci-inah mu ing. Khat le khat kiniamkhiat ding, kitelsiam ding, i mawhnate kimaisak ding. Tua khat hi peuh le nupa kal pen a nop loh nang thu um lo hi cih kei muhna maw? Tua kiniamkhiatna mah thupi sa pen ing ei. Nupa khat i kiphatsak ciang i kisak laulaute pen i zite khawng bang zong khatvei cianga ang kiphatsak pianinah tawmcik khat thusim kei pian le zong pen ei pasalte zong pen i lungsim khatah nang leltak cih khat um pah maw? Tua khat um pah ahih cianga, tua ahih tak cianga pen numeite zong kiniamkhiat ding, pasalte zong kiniamkhiat peuh leng pen nupa kal a nop loh nang um lo hi cih tua kei muhna maw, tua ang gen ei, lungdam ei. Lungdam ei le. Om lai hia? Ken zong tua Pa Suan dawn pen nupa kal a nopna ding a cihna pen banga nu in huang nei, pa in huang nei mate. Tua pen tel ngi mate, innkuan sung ahi zong, u le nau sung ahi zong, i kim i kiangah. Tua pen i huang tektek zong kikansak se lo ding e maw? Ei huang tektek, ei huang tektek a om siam le hang zong tua pen banga nop mahmah maw? Ina hi lo, ai banga i huang khawng i kikansak a, nu i dinmun ding a pa hi in, pa dinmun ding a nu khawng i hih kei ciang, tua zong pen mi muhna bek hi loin ei nupa kal sungah zong lungsim natna om thei mate. Tua ken tua khat zong khansa ing ei. Lungdam ei le. Ai le, a zomah na koici pahtawi ciang na zi in na pasal lungdam hiam ci. Ia Mangpi nu le pate in ang dawn nading maw tua. Tun numei dangten, pasal dangten, ken zong aw tua i leh ka zi ka pahtawi dan ding, ka pasal ka pahtawi dan ding ci i theih nadi pah maw? Pahtawi. Pahtawi bel kei bel a siam khol lo lam pawl hi na. Ahi hanga i zite pen ahih cianga bangci di a, ahihna khat gentehna hi. Biakinn khawngah chairman a sep ahi zong tuni na chairman sep hoih peuhmah ei khawng ci, hoih ta kei le maw? Hoih peuhmah ei, siam peuhmah ci, ci leng zong a nuam hi pah ei amau. Amau bel, amau bel a nuam nang lah. Numeite bel i cih danah a nuam nang pahtawi siam khawng leng bel, i zite khawng pahtawi leng bel a nuam nang uh bel baih mahmah zaw maw? Ina, in nang gen aw le tun tua teng ci nei le. Om si e. Kei lam pan ci ni na, pasal, kei pasal bang ci leng, ahi zong pasal khempeuh in zong um ing mate, i pasalte pen thupisak ngiat leng pen ei a dingin ah i pasalte pen i pahtawina lianpi hi ci-in ah, ken a masa in ah mu ing maw. Mi pasalte bangin ah a pil kei zong, mi pasalte bangin ah a hat a hau kei zong ci ni. In ah bangmah i hi kei zongin ah i pasal pen thupi sak ngiat in ah, in a tua penpen ken ka pahtawina pi pen hi cih leh maw. In ah pasalte bel zahtak ngiat ding zong hoihsa ing. Tua khit teh ong dot loh khat ci ni maw, i dena i vekpi a i dawn nupa kikal mate, ki-it, bang ci leng ki-it cihte pawl khawng zong a mai-a question te bel hoih mahmah in, tuate zong kei zong ka dawn nop khat mate, tua zong ong gen hi leng. Nupa kikal pen a thupi ka sak penpen, a sia a pha, nupa a kiho tangtang, hun kipia ngiat ding mate, thu kikum tangtang ding, tua pen i nupa kikal cidam penpen hi cih maw. a tampi a genkhia tampite khempeuh lak panin ah ko nupa ka zat uh ci ni. In ah tua pen a genkhia hi pah lehang zong i nupa kikal pen thu i haksatna i puaklah khat ahi zong, i thanemna ahi zong, i nuam mahmahna khat ahi zong i pasal ko ding. I pasal in zong tua bangmah a ama i lunggimna khat ahi zong, a lungdamna khat ahi zong a zi hong ko ding hileh midang kiang i tutsang mate i nupa kikalah tua bangin ah hun kipiakna, kihona tam henla hileh pen i nupa kikal pen cidam penpen hi ci. Tua tong khum ning ei, lungdam ei. Kei a tom lua cin themcik khat hong behlap ning ei. Pahtawi cih cianga inn nupite pen a sepna a bawlna, gentehna an huanna khawngah zong a laisai tuni na meh, na zasan meh bawl limtak ei ci lecin a zing ciangin a meh nam khat khawng kibehlap to pah thei ding e cih dan ei maw. I pahtawina bangci ding ia a thupitna maw. Tua ciang amau zong lungdam kithawi khawng ciang amau zong khat veivei hi a neu penin gen leng hi kithawi kikhop ding khawng ciang zong amau zong a puan a kilaihna khawng ci e, ei zong ei buai tawh ki-en pak thei loin khat veivei tua khawng ciang nuam pha lo en ina aw hoih mah ei, kilawm peuhmah cei khawng ci leng zong amau a lungkim le maw, innkuan sung nupa kal sung zong nopna tampi hong pia thei hi cih maw. In amau i kampau khawng i omdan khawng kithupi lak inah en bang khat veivei i buai tawh hong hopih le zong kiza melmel khol lo pasalte bel a cih dana mun khata om miumiau a thu ngaihsun mahmah ding sa le ngaihsut mel la nei lo cih dan khata ei khawng ei a lamdang ahi ei na en hong hopih zong kiza mel lo thei cih dan khawng a kiom thei in maw. Inah bangci di a i ki communicate na pen kithupi ngaihsut leng maw tampi tak innkuan sung nopna om hi cih tua teng behlap ning ei, lungdam ei le. Amen. A dangte a ban inah maw hia teng khat no in a dawn nop hong dawng unla tua teng ban pai phei sin vua leh he tua hi na dawn nop uh maw na dawng na zi na pasal in hong koici bawl ho ciang na lung a kim ngaungau a mate dena tua zong bel kinai pian na zi na pasal in hong koici bawl ho lai leh na lunggulh hiam cih khat mate tua hileh tua hih lai-ah mipi khempeuh zong ci ni mailamah aw ka zin hih dan deih ahi ve, numeite in hih ci deih ahi ve, pasalte in hih ci deih ahi ve cih dan i theih theih nadingin maw tua no na lungsim sung vua a om ka zin hong hih ci bawl leh ka pasal hong hih ci bawl leh ci ahi zong hong koi cih ciang khumsa ing ci ahi zong tua khat hih teng hong dawng huan sin vua leh hong suak pohpoh ci ni ahi maw nang cih om tuan lo inah a dawng nuam. No a om hia? Mangpi pate na dawng nuam hia? Na dawn nop leh hong pan phei pah maw? Kei bang i a ut uh hong siang gen le ut maw? Ka cih cianga thei le lente cih dan ang koi ciangin kithei lo e. Tete piau mah nene zei mi de khawng kihi panin maw tua dan cianga tua pen a ut dan hong siang gen mahmah henla tua pen en zong tua bek mah a tua lo pen en bangmah kithei khol lo ve, a ngaihsun ngeungau dan hi hang a bangmah kingaihsun lo thei veve sia maw. Amau bel a veka thei khin leng siaten pumkhat na hi ung ci maw khang a kipumkhat het lo in maw i ngaihsun a kibang lo ei cianga tua khat lunggulh lai ngei le. Pedimin a dawng nuam hia tua? Hong bang ci le ut na hiam ci hi ven. He. Hong koi ci ho ciang khawng khum na sa a cih khoi zong maw? Hopih bel hong nuihsan kawm mai nong hopih le tua bel ki-ut lai maw? Tua bel nuam mahmah in tua khitteh mi tawh hong teh kei leu bel ki-ut pen ei tua i ut bel maw gentehna in mi tawh cihte bang ci dia a hoih pen ahi zong a hoih lo pen ahi zong hong teh lo dingin hoih teh thupi hong sa ing cih dan lam hileh i lungkim ngaungau sa ing pasalte maw? Dan inah tua pen kilunggulh mahmah maw? Mi tawh hong teh lo limlim ding, a pil zaw tawh zong hong teh lo ding, a ai zaw tawh zong hong teh lo ding. Hoih hong sa leh tua i lungkim ei tua pen pasalte lunggulh mah tua pen pa pian inte maw? Numei lamten zong maw, nuten zong gen vo. Tua sanah numei lampang pan koici muh, pasalten koici leh cih maw. Pasuan zaw maw leh. Kei ngaihsutna maw, kei muhna bel a kuamah tek i a gen mah bang pasalte pen zite in ah hong zahtak bawl limlim le a masa penpen a maw. Bangmah hi kei zong a, a pasal khat hi ngemngam hi te maw. Siate khawng a gen mah bang a pasalte pen zahtak bawl deih mahmah cih mah bang uh a, i zite in ah hong zahtak bawl masa photphot le pen tua pen i lungkim ngaungau maw. Hong zahtak bawl masa limlim le tua khat pen pasal khempeuh i lunggulh hi inteh cih zong um mawh ing. Tua ciangin ah bangci dih ah pasal khat i hihna tawh pen khatvei ciangah bangci dih ah Zomite maw, a diakdiakin ah Zomite hi le pen ei pasalte pen kiletsakna i zong maw khatvei um thei in ah, tua ahi mah bangah i zite in ah pasal pen hong zahtak bawl a maw, hong hopihte zong tua dena kong gen mah bangin ah hong zahtak bawl in hong hopih hen la cih dan khat hi le pen i lungsim khat ah kilungdam maw, i zite tungah i lungdamna lian tektek, itna zong khang hi cih zahtak kipiakna maw, tua khat thupi sa ing ei. Na kisik khang ei. Ken soi kite na kisik khang ei. Nong dawng le nuam khang ei. Lai, na pasal na zi ci mawk ahih ciangah ei innkuan sung hi mawk in maw. Hi bel. Kei bang bel ka zi in bel hih ci-in bawl zaw deuh le cih bel tawm mahmah maw. Hi na, a bawlna pen ci mai le hang ah, hong thudot dan ahi zong pen hihte khong nong hih ciang lawmlawm nong dot ding hi kei vaw cih zah dong a maw. Hong dong zaw, ci mai le hang zahtak bawl zaw. Hi na, tua ci ngen thuat ding om khol kei. Ahi hang nupa hih ciangah khangluite in ah, le le ha zong kipet ci-in i kitot khak, i kisel khak ciang a tuai len ahi a lam pekpek ka tangtawng hong a, i tei kaikhop toh bel tua bel. Tua bel kisam sakhol kiang. Hong suaksak maw tuate pawl bel. Tua khat, khatvei ciang i hehdam i zite i pasalte hi zong, a maisak dan kineih hanga, a maisak lo hi lamtak tua cianga hiang lam ui kai khit ciang dawk mang thei e maw. Tua bel ngawm mang kei leng hoih sa ngei. Nute na dawn nop om hia, tua pasalte ing pulakte. Om dia. Om kei maw. Hi lai-ah maih na na pia lai vo leh nute dawngsak lai dih ni, nupite lampang pan bangci muh hiam maw? Ho dan cih khawng, bawl dan cih khawng bel kei bang hawmthawh om vet lo. Siam mai cianga kei a numei hi zaw loin nang a numei hi zaw in kei a pasal bang hi zaw leng ka cih hun om maw, kamsiam dan ahi zong ho dan bawl dan cih khawng. Ahi hang, thu pen im thei ngiat in ah, tuma kum 3 kum 4 a hih khat pen ken tua khit khawngte thei pan in ah thu pen kemcing thei luai cia tua pen nupa i cianga i mundanga i kemcing zong nupa kikal a maw thukepcing cih om kei leh tua pen, keima lunggulh ci ni maw in, punpun linlen a, a sia ahih leh zong kigen pah ding, phisin kawm ding e maw, tua ciang a hoih ahih leh zong lungdam khawm ding cih dan. Kong gen sawmsawm man a hong gen ngam loin tua cianga ci-in tua teng tawh paisuak in, en thei loin mi tung pan za cih maw, tua dan bang kei bang, tuate pawl bel, mailamah tuate zang kei leng maw ka cih ciang, i buaina khat ahih leh zong, i phisinna baih deuh tam cih khat maw, tua khat tua dana amah tua pen kei nu ko nupa bek hi lo dingin no nupa sungah zong tua dan om ding. Numei pawlkhat in thu a im thei zaw om ding e, a tamzaw pen, a kamtawmte hi hamtang ding e maw, a kamtawm zaw khat hi hamtang dingin thu im thei zaw khat, tua cia a im thei lo zaw khat om in, ahi hang a im thei zaw tena i ip khat a i gen sawmsawm i gen loh khat in pen a sia ding tampi tak paisuak e maw, tua khat, tua zong om thei cih tua keima i kong gen nop hi e, lungdam e. Om lai hia tua dawn nop? Om a hia, om kei maw? Am kei a ban pai lai ni mah leh den ciang dawng hon lai vo leh. A eng dawng, dawng hon leh. A kiphisian ding cih bel hi ken maw. Nupa khat, nupa pen thu khempeuh kikum khawm ding, kitheihpih ding ci-in. Ahi hang kei ngaihsutna khat ah bang om hiam cih leh hih pawlpi meeting khong a neih ciang zong dong nuam lo, zong thei nuam lo, zong za nuam lo, zakpih nuam lo. En tua pen kei tawh kisai kei a ci bekbak zong hi lo in ah, hih munah numei theih kul ka sak loh hun khat omsa ka hih manin maw, zong dong ngei lo, zong dong nuam lo. Aman hong gen sawm phial ding hi leh zong tuate kei tawh kisai kei cih tawh a taisante pawl hi. Tua pen koici hoih zaw hiam zong thei keng ei, kei hoihsak khat le kei ngaihsutna khat a maw taw, ka kalsuanna khat a pulak hi ing ei, tua teng hi ei le lungdam ei sia. Lungdam ei le. Om lai hian numang in dawng nuam nei a. A ban a pai ni le maw, tua om lai teng na lungsim sung ua om bangin ah hong dawng huan vo hiah. Khatna, na tate na pattahna ah hoih na sakna nam khat le na kisikna nam khat. Tua hong pulak un cih gentehna, hoih na sak ken, hih ci pattah ing ka tate, kai cih khak pen khial kisa ing cih maw. Tua ciangin ah taneu lai neite adingin a neu tung pan koi danin pantah le na deihsak a maw. Tun no pen tate pen college a kah khin vive hi ta, tu nangawn a nei ta. Tuate sungah tua naupang neu neite in ah koici pattah le neu tung panin ah hoih na sa uh hiam cih maw. Tua ciangin ah nang phutkhak experience tungtawnin na zi pasal nei nai lote in bang hun khawng nei leh na deihsak pen hiam? Ahih kei leh khangno khat hi kik lecin bang hunin zi pasal na neih sawm a cih khat mate. Na zi neih, na pasal neih pen nang adingin ah neih baih lua, neih hak lua. Hih bang hun pawl pen zi neih hun, pasal neih hunin hoihsa pen ing, kei khan tawh kizui in cih dan khat in ah no i na dawn nop bangbang uh hong ban dawn vo, tu-in ah kuamah ci loin maw. In mipite i phattuam nading maw, khangnote ading zong a phattuam nading. A le ken dawng ning in ah, a masa pen maw, tate pattah zia cih pen, ko nupa, ko innkuan kipattah dan ci pak mai ni. In ah ko ka nupa uh a sangsia hi in ah, tua le ei Kawlngam a kikhang ahih ciang a maw, i tate pen hoih i sak ding mah a kipattah hi. Lai zong hilh, zong sat, zong kiu. Ciangin ah nitak simin ah Lai Siangtho pen bantak a ko lot ngahsak e. Hi na, gentehna in ah a zaw deuh a Paunak pen 150 om ei, Paunak pen maw, sorry, Late pen maw. Hi na, te Paunak pen 31 om hi na. Tua pen ko nitak khat a Late pen nga le Paunak pen khat ta simsak in ah, tua sung pan a amau thangahna ngensak, kumsak in, tua dan khat a ko ka kipattah uh hi a. Hi na, tua dan pai to in ah, zong ci pak mai le hang a, tua dan a i kimakaih zawh sung teng bel a nuam tawh kibang, a hoih tawh kibang maw. Ahi hang hih lam i tun ciang a, tua pen ei Kawlngam om dan le i cini zak a kipattah hi ve. Hi na, khial ci leng la, tua va zong thei tuan lo hi mai, ka nupa uh a maw. Ahi hangin ah, hih lam i tun ciang a i tate i kipattah dan khat pen a na man lo hiam aw i cih khat pen maw, tawm khat pen om, om i cih ciangin ah, amau i suahtak ngai ta le koi khat le maw, tua pen na na tawm cih khat. Hi na, kisik ding ci leng zong, kisik dingin zong ama hun zui in maw, hi kei a ci nuam pian hi. Ahi hang ama hun zui kipattah khat pen hun khat ciang pen a na man tak lo zong hi thei cih khat pen maw, tua khat pen a hong phawksak nuam ing. Hi na, man lo cih ahi sam loh hang, bangci ding hiam a, a phattuamna om ding za om khol lo cih khat maw, tua khat om in ah, kisik ding ci-in zong om sa keng te, hoih lua cih ding hi kei. Tua khat pen tate ko kipattah dan uh le ka hih dan uh tua khat ngen ning in ah, hih lam tun ciang a i nasep kibang nawn lo, i omna kibang nawn lo ahih ciang a tuate peuhpah mangthang khin e. An ne leng zong amau tun tek a ne a tawpna ciang i nek khop nopna lungsim zong om nawn lo in ah, om tang napi hangin ei nek hun tek a ne in ah, khat mah in khat neng khat mah in cih dinmun hong kitung tai ve lai a maw. Hi na, a baih nawn lo. Tuate a mun a mual khat in zong na tampi tak i i nuntak ziansa hi cih khat. Tua pen i control zaw a, i kimakaih zaw a le bel hoih sa ing maw. Ahi hangin ah, na i hih theih loh hun om e. Khat cih an nek hun lopi an nek cih zong a nuam loh hun tampi tak om maw. Hi na, tua ahih manin ah hihte pen innkuan sungah zong kingaihsiam le bang khat ding kisam. Na na suaksak bek ken lo, a nuaite mu ban nawn lo bang a, A nihna pen, nang i nuntakna tungtawn in ah hih naupang khangnote in ah mate bang hun khawngin zi pasal nei leh hoih hiam mate, cih khat le a dang khat pen. Zi pasal neih hun cih pen maw, a kilawm lo liang a neih baih zong hoih kei sang numei pasal hi leng maw. Hi na, ciangin ah neih hak luat zong hoih kei. Ahi hangin ah, hih mi ei ngaihsut dan, pasal bang ei ngaihsut bang hi leh, inn le lo khawng nei in tawm khat mah nei ding, a Lai Siangtho zah an zong ci leng maw, inn nei khit bang hi zaw ciang zi nei ding ci. A tua zong a Lai Siangtho ka nial nai kei in maw. I nuntakna pen lam khat pan Lai Siangtho mah in bulphuh leng, Pasian khut sung om in ah, kei ka zi neih a pen bangmah nei vet lo. Inn le lo zong a nei zong hi lo. Tua hi ciang Pasian tua hun, tua bang hun nang ki-it hong kingaisak in, kiteng in, tua kawmkal Topan ka innkuan sung hong lam in maw, a thupha tawh hong kalsuanpih. Tua ahih man ka cihnopna, i neih ngak a, zi nei ding, pasal nei ding, ka tua ci ma teng cih zong pen hi kei. Ahi hangin ah hi thei hi le bel, ko bel tan 10, ei lam i ci ciang a, tan 10 hon nak leh pen, mihing khat a nuntakna khat pen kingel thei ta ve maw. Hi in tua ciang bel hi in ah, hi thei hi leh, buai ngah hi zong, high school ciang, tu hi lam bang siang ngen leng high school in a bangmah khol nawn ciang a maw, buai khat i ngah ciang in a bel neih sawm leng tua khat bel i hau, hauh le zawn ci keng ei. Tua khat pilna lamah khat, degree khat i ngah ciangin pen zi le pasal pen neih leng, tum leng bel tua bel kei hoihsakna hi, tawm khat tang bang khat ning ei, bang ai a, nang puak khak tungtawnin zi pasal nei nai lo bang, tua teng huam suk khin dei. Ahi kei leh khang, a huam khin hi ziau lele leh, lungdam e leh. Dawng nuamte hong ban dawn phei vua leh tua teng maw. Hun tom khat la lai ni e. Tate pattah dan tawh kisai in kisik cih bang ahih leh ei inn lamah i nuntak haksa lua ite maw. In i kisik ding i gen nang zong thei keng in ah ka cih ciang haksa lua mahmah le laih teh muantak nai lopi mah zong inn ngaksak in ah ei pen paikhia in sing i puak nop tawh cih bang maw tawh, kela ni lak nop tawh cih bang dan a a ki-om hi in ah. Ahi hang hih lai buangah tate kem ngaungau leu cin ut cihtak ut ing. Sum le pai i cih pen i khantawn i sih masiah i sep loh a phamawh, i zon loh a phamawh dinmun kitung ta maw? Min kei bang pen na kum kum 60 val tan bang dia na sem lai cin ah. Ei zong ci leng mang nilnel nuam ta mah hang hi. Ahi hang sep loh phamawh dinmun kitung ahi munah kitung ahi ciangah maw? Kikhawl nuam lo cih dan khat hi in ah. In i naupangte pen nu le pa i pattah le kalsuanpih vala amau nop a sakna uh om lo maw tawh. Hi in ah haksa ngaungau pi ahih leh zong numeiten zek theih banga zek a maw tawh. Nik hoih puan hoih khawng zong deih lo ngam lel a, i bil teng cing liailiai peuh leh pasalten a zon tavuan a lak nak leh numeiten pen i tate kep ding tavuan hoihtakin la in ah pattah ngiat in ah, vai hong tun ciang ahi zong, vai a kuan ding ciang ahi zong hoihtakin khakhia in hoihtakin dawn leng ut ing. Thu tuamtuam ta maih ciangin ah cidamsa vai na khak pen hong tung kik, cidam a hong tung ding tung lo ding zong kigen thei lo. Tua ciangin ah, thu le la khempeuh zong amau i a nu a pa kam le mit hah en bek uh ahih cianga tua tawh a khangkhia uh ahih teh maw tawh, nu itna pa itna a lunggulh mahmah tate ahi uh ciangin ah kei bang bel zawnte zawn bangin koih in, neih lohte neih loh bangin koih lel in maw tawh, tate khawng mah hong kem nute bangin kem tinten lel in ah, a nutsiat hun kum 10 le kum 2, 13 khawng hong phak ciang maw tawh, nusia pan lel in ah na sepsan panin ahi zong na a sep uh ciang zong tate vai tun hun ah, nute, tate i sang tuak hun ah nute om theih ding hun tawh kituak a maw tawh i sep ding. Tua pen nakpi takin lunggulhsak ing. Naupang pen nu le pa tawh a khangkhia le a khangkhia lote i khankhiat dan le kampau dan maw tawh tampi kikhaisa lua ing in ah, na khempeuh pen leitung ahih manin ah hau nuam mah hang, ahi hang kei lunggulhna i tate mah bulphuh masa penin a khatna koih in ah mi eng ding ahih teh leisak zo lo ding ka hih teh cih sang maw tawh i neih loh mah, i leisak zawh loh mah, a mi enna mah uh pen Pasian thu mah tawh makaih lel dingin ah i neih hun hong om ding, i hauh hun hong om ding cih bang dan khat a maw tawh na lei zawh hun om ding hi cih bang dan a tha pia zaw a, nu le i nute mahmah in i tate i cin ngiat ding bel ka lunggulhna pi pen khat hi ei tua. Ka man ka khialh pian le zong hong maisak un la maw. Kei lunggulhna, kei naupangte ka veina tungtawn a maw tawh hoih pen tam maw ka cihna hi ei. Man lo om le zong maisak maw ci ni le. Lungdam ei le, a banah maw, a tom theithei in ah tua teng a huam kim in no i veivei san tak ci mai ni maw. A masa in ah bel tate pattahna tawh kisai in ah bel nambat khat ah nu le pa in ah maw, tate Pasian kiangah thu ngetsak ding. I pattah ding dan i theih kei leh zong Pasian kiangah thu ngen in ah, Topa, ka ta nung piaksa tate ka pattah zia ding hi lin cih nambat khat ah Pasian kiangah thu ngen ngaungau leng Pasian in hilh ding hi maw. Nambat nihna ah naupangte ka pattah dan pen a neu lai mah maw, a dik ah a neu lai thupi pen schedule in ah a change zia suaihsang maw. Zingsang a thawh ding, nai 7 a tho ding, sun nai 9 an ne ding, nai 9 pan nai 9 kek a kimawl ding cih nidang a kong tun hi, US ka tun cil a ka tate ka pattah zia maw, schedule whiteboard, laidal a kang a golpi tawh maw suaihsak in ah tua dan tawh Pasian in hong pattahsak ci ni maw. Tua dan hong pattahsak manin ah zong tuni ciang a gol ciang a pen hilhhilh kul nawn lo hi pah maw. Tua hi ciang a neu lai mah a tua dan a sikan khat tawh i pattah zawh leh a gol ciang a nakpi takin ah zong pattah kul lo nawn lo maw. Tua ciangin ah hih tanote pen ei i deihna bek tawh gen masa lo ding. I deihna khat a om leh amau a lulaih phot ding, amau deihna zui masa ding, amau i deih khat zui dingin ah tua sungah en ei i deih a lungsim sungah a lut thei ding a gen ding maw. Tua lo ei deih bek Pasian thu i genpih bek tawh zong amau lungsim lut lo hi, hih khawng a khangte maw. Amau i deih khat tawh zol masa ding, amau i lunggulh, amau i deih tua tungtawn pan a ei i deih khat a lungsim sungah yaih tun thei ding. Tua zong hoih sang. Tua ciangin ah ko bang hi leh sutpi pen tawh ka kithuahna tam pen zaw maw, mawtaw tungah tuang khawm ding. Nidangin amau neu lai appointment khawng ka paipih ciangin ah amah bang tawh tam paipih zaw pen ka hih ciang a, sakapian maw, a neu tung pan a zong sakapian khawng zong zang pah ka hih ciang a, amah tawh ka tuan khop ding ciang ka lungsim bang um pah hiam cih leh ka lungsim sungah ama tungah ka gen ding ngaihsun masa pah. Aw, tuni hiah ka tapa tawh kithuah ding ka hih ciang ci-in ah ama tungah ka gen ding maw, ngaihsun masa pah a dangdang sang. Tua hi ciang mawtaw sungah i tuan bang a hun i ngah sunsun a i tate tawh, i tate i khantoh nading ahi zong, aw, nang mailam ah bang ut, aw, nang mailam ah bang sem nuam cih ahi zongin ah idea maw, ei piak theih idea ahi zongin ah a gamtat zia ding, a thu hilhna ahi zong maw, i tate tawh i umkhop sunsun ah tua dan a bangci dia kam gen, genpih den ding maw, tua zong thupi sa mahmah ing. Tua ciangin ah taina hawkna maw, ka kisik mahmahna khat pen nidangin ah kei zong bangci a tun cih lam pen i pattah dan kisiam lo in ah tate khong kikiu bakbak thei maw. Khatvei bang pen sutpi pen zan khak in ah la at at ahih ciang a, ken la, en la pen i tate pen la khawng a siam sang a pen pilna mah deih le ut hi ciang maw. Zan khua zan hak a la at at, la hawi khat ahih ciang a tawlkhat sung maw, la uk sung uh. Tua hi leh kei zong a zingsang teh ka heh suak ahih ciang a bang a sam khawng pan nuai ngawp e. Amah bel naupang pian lai maw, hawi khat in ah a tua pen amah zong khasia lua maw, khasia lua in ah lumcip in ah, tua ciang a tua bang a hun a tun tak ciangin ah ei pate mah zong kiniamkhiat tak i tate thum kik mai ding. Thum kik in ah maisak in, boih, maisak in, ka khelhna hi ci. Ka thum kik tak ciang amah zong pen ka itna thei ahih tak ciang a ka deihsakna teng gen in ah maw, ka deihsakna thei tak ciang amah zong kisik in ah tua pan a zong a la at pen tawlnga. La maw, la at ka cih tak ciang a la sak ding khawng maw, nidang a ka cihnopna en pen a tua sang a pen pilna deihsak zaw ahih tak ciang a cihnopna hi. Ei pate hi kiletsakna tawh hi lo ding, i tate mai-ah pen kei deihna pen kiniamkhiat tak a tate i setsan leh i tate in i thu mang pan maw. Tua khat tua kei hoihsakna hi, lungdam ei. Lungdam ei leh. A om leh hong phu velvel om teng gen vo. Phamawh kei, hun la lai ni. Innkuan nipi cih pen om pang. Tate pattahna. Kum kik dong i ngak ding hi. Hoihsak, hoih ka sak ci ni e, kei bel a pilna nei leh a bang mu hi khol keng, hoih ka sak mahmah, ka kisik het lo, hoih ka sak mahmah. Ka hih theih sunsun Lai Siangtho le Pasian kammal tawh ka makaih tua pen hoihsa mahmah ing maw, hoihsa mahmah ing. Tua khit teh ka kisik khat a pen, lawmta banga ka kithuahpih theih loh tua pen kisik mahmah ing maw. In i tate pen a neu lai hong bang nawn loh, hong gol khit leh lawm hong ngaih theih khit uh, zi hong neih theih khit ding cianga i vai tuamtuam tawh ei buai in, gentehna in khat veivei bang i omna zui dan hincin, hih khawngah zong tampi hi ni inah, upa khawng, Zomi makai khawng i hih teh, i tate, i innkuante kidon man loin, vaitung thak peuh khat muak, meeting khat bang lo tengah kihih inah, i tate tawh kithuah man loin, i zi la nau nen ahih cianga a humsel khawng na pai man khol loin, ei pen ahi mahmah dan khata hi kei in tua pen a khial kai phial zong kisamsa keng tua pen. Inah ka tate tawh hoih taka kithuah a ka kihih suak loh pen tunah kum cing khin inah veilam taklam tungta inah ka kithuah nuam zonga phone tawh kiho bek hin tua pen ka kisikna tua. Tuate, ka kisik loh khat hoih ka sak ka cihna, kei pen hai mahmah hi napi ing ahi hang, ka tate gei thu ka gen teh, kei hong et teh le uh teh ka lungkim mahmah ding hi pen ka tate gei ci ngam ing in tua pen, ka kisik loh khat mate, gentehna in tun Lai Siangtho bang i sim veve, i phone khawng, i iPad khawng i sim sang hih a laidal mah sim leng tua pen i tata dinginah kician mahmah maw tua, tua pen ka hai mahmah hang. Kei hong etteh in kei danin hi peuh le uh teh, leitungah lukhu nelkai na khu kei vua na hau kei uh zonginah ka lungkim mahmah ding hi ci pen ka tate gei-a bangci dia. Thu hoih gengen pong inah ei pen etteh ding a cing zo lo, hih ding ut lo kaite, hong etteh in kei danin hi peuh le uh teh, tua i tunna ciang hi peuh le kei ka lungkim hi cih pen gen ngam ing. Tua pen ka kiphatsakna hi lo inah, ka tate kei hihna ciangtan hi peuh le bel a amen mahmah lel hing tua pen. Tua ding dana ka ngaihsut hin ahi zonginah ei deihna tawhna a piang thei lo tampi bel hong om maw tua, hoih ka sakah, etteh dingin kei a pa mahmah hong etteh un ka cih ngam leh Pasian kammal tawh ka pattah tua hoihsa ingin ka kisik khatah lawmta banga ka kithuahpih den khak loh tua pen kisik mahmah ing. Tua khitteh zi neih pasal neih ding cih pen, hi thei hileh pilna nei a, pilna a sina maban a neiten bel tua zi le pasal khawng tawh buai lel bel, tai kidemna bangin tuat leng van pawkawma tai tawh kibanginah kuamah a kizo ngei ding hi kei maw? Ahi zongin bangmah vai a nei tuan lo a, company peuh a na sem lelta dingin bel, i kum cinga ngaihsutna kicing ahileh nei lel leng. Pasalte zong i khangno lai thupi, numeite diakdiak bang a khangno lai-a nau a pai-a nau a suah pen haksa sa vet lo inah, a kum a cin khitteh naupai khawng, nau neih khawng pen hamsa sa mahmah. Nau neih i cih pen zan thawh kul, a kihuai teng ci ni, tua teng siansuah kul ahih ciang tua pen a ham khitna dinginah hamsa mahmah hi cih tua pen khangno lai mah inah tuate kizo ahih teh tua bel, khangno lai theithei, khangno lai-a ta a neite a mah zong maw, hong san sensan in, hong ngo siset in, a ham pian tate hong gui diaiduai hi ei tua ahih teh a sisan mahmah zong sawng mahmah hi cih pen tua pen ken tha pia lel ing. A mawk vakvak a vaimel nei lote maw, tuate pen kei bang 23 a zi nei hi inah ngaihsutna kicing, tua lai-a ka ngaihsut val zong tun kum 50 pha tangin ka ngaihsut bangmah kitam lamdan khol kei lel maw. In ka ngaihsut picing mahmah ta ci nuam ing, hai nawn keng. Tua ahih teh kihai kei lel, tua ahih teh tuate pil mahmah ahih teh tua pen, i khangno lai mah zong tha hat hi, i cidam hi, hoih hi. Tunah, tu bang ka cin uh teh min na tate hiam hong cin. a Mangpau khong a gem mam gem gem san cihcih khong haksa ite yes ka cih lel in, hamphatna khat hi, hi zong buai lu khu khu a na mai vua kong pai daldal lo hang maw, tua zong pen deih loh pen in ah i lunggim i sin tawl nin i tate mah i lang ang pang thei ite tua pen nuam mahmah hi cih ken tua tha pe lel ing in a hai vai phial ahi zongin kei tua pen senpi sa mahmah ing ci tua in ci ahi ken tua teng gen ning ei. Dam ei le banah. Hun sawt ta ve na hunpi pai nai lo in a maw. Ya, a question dan in ah i hong don pak leng bel. I kei bang ka kisik bel om e maw, Kimpi tung bang ci leng in ah. I naupangte bang ngaihsun le hoih ka sak bel. Ken bel, na nu hong cih bang na nial dah leu cin, na nu a cih, na nu it val hong it om lo ing hi ci zel in a naupangte tungah tu kei thuhilh theihna hi in ah. Ka kisik pen tua a sang vai lai pen ken pen tampi ngaihsun lo in ah. Kawlngam ah i om lai in ah Zangkung Manli hong a sangkate bang hi lel hi ven. Mundang a pai, a senpi nak le mundang paisak lel tawng ka cih ziau hi in ah tu tawh. A nun zong nial ngam lo in ah ka paisak uh hi in ah ei zong in ah. I tu lam ciang in ah nidang lai hong thupi masa ka koih pen tun Pasian thu lam pen thupi sa zaw ing naupangte ing maw, tu pen Pasian tawh a kinai zong pen thupi sa zaw ing in Kimpi tung bang. Biakinn na zuan ve ka ci uh hang amah tu lam ciang bel zong nipi le nino pen na sem in ah, a zuan man lo ci tawng in ah, ahi zong in ah, a zot theih ding lai zong pen inn a om a biakinn lam pai ding cia i zot ciang a man nial ngei lo sa mai ciang a maw. I kiang ma, i kim a om a sangte a kahsak lel a biakinn khawng i zotpih ding pen tua pen a nu cih pen ka man loh pen ka kisik khat maw tua Kimpi tung ahi in tun a nau bang bel mundang kah dah uh a ci kholkhol in ah tua dan hi kei ko kisikna ci leng. Hun khat lai in ah Pasian thu sang in ah pilna zong phot in ka cih hi napi in ah tu lam ciang in ah i nuntak hun ding kithei vet lo ahih ciang in ah i khangno lai mah zong Pasian in i nuntakna hong la thei cih hi in ah tu i den ciang bang piang ding thei lo hi phot ahih ciangin ah i kha nuntakna pen tu lam ciangin ah thupi sa zaw kei man ah Kimpi tung bang ka kisikna maw tua hong gen nuam ing in ah ka kisik loh ding ci leng bel zong tua dan ka gen lian ding om khol kei ahi hang inn panin ah i ko hih theih ciang tawh hun bawlpih a maw Lai Siangtho ka simpih uh ama sungah ka makaih ciang uh tua bel ka lungdamna ci ni ka neu tung uh pan ka nu ka pa hong makaihna tawh tua a kizom to suak in ah tua bel i zom to suaksuak a ut masak lo hang nial lo ci ni naupangten bel Lai Siangtho sim khawng hun bawl khawng pen ut masak khol kei uh maw. Vaihawm kei leng bang a ut zaw hi. In ah ahi hang tua pen tu dong ciang mang uh maw tua pen ka lungkimna ci ni tuate pasal neih zi neih vai bel numei hi lo ka ciang in ah numeite a bel thei kei in kei bang bel 27 ciang zi nei ding ka cih lian hi in ah 27 ciang hiah Dimi kiang hawh pan kai cianga a man kum 3 tang ngaksak in 30 ciang a nei hi ing in a tawm khat. Tua bel kei cih hun lian a 27 nei ding pen 27 te kipan pan in a tawm bel zekai kisang maw tua. Tua ang gen nuam ngei le lungdam ei le. Nai zong cing to ta in a ken themci khat hong gen ning ei le. Tate pattah zia cih pen ei hi lamah inn lam dan hi lo in a pattah ding dan zong kisiam khol lo e maw. Ai a tua i tate pen thungetna tawh mah i pattah le i hanciampih ding maw a masuan ding uh. Tua khat tua lo hi taneu lai neite, taneu lai neite thupi ka sak mahmah hi lamah i tate pen hun pe ngiat a bangci di a hi kimaingapsak ngiat khangual khat dana om din maw kimawl. Ama uk bawlung uk le zong ei nu uk kei phial zonga tawmtawm kimawlpih ding ni khat tawm vei. Ama ut dan hihpih ding in a a neu lai mah in a hi unau banga hi lawmta khat banga maw om toto ding tua hi leh mailam a gol ciang zong tua bangin a om suak dih cia maw. Tua din a hun pe to thei leng hoih sa ing. In kei ngaihsutna tua leh zi pasal neih ding cih pen kei bang bel hi lamah inn lamah bel i cih taka nuntakna haksa tek a ei zi neih khawnga pen hi i ip sunga bangmah om lo ci thadah pamah bang lo khat lei ding ci le zong gentehna hi mohthoh khat lei ding ci le zong a sum zong a kinei lo khawnga zi a kinei hi na. Hi lamah hi le pen a nei hun hi le nasep hi i cih dana university khat panin a buaih ngah khit ciangin maw i masuan zong bel zop tohtoh thei in, ahi hang i zop toh lian theih kei a nasep i mat leh bel zi khawng nei baih, pasal khawng nei baih lel leng zong bel hoih zaw sa ing. Mailamah bangci dia tute khawng dena papau cih dana, a tute khawng kei a pa hing a cih ziau dana, tute khawng a pa hing kici ziau thei ding dan inah, in tua dan hileh bangci dia a hoih zaw tam ci pong ing hi lam danin maw, zi neih hak, pasal neih hak cih khawng sangin maw, hi lamah pen nuntakna nuam zaw le kihanciam thei zaw ih ciam maw, tuate a hun mah inah nei baih to. Dena i cih dan, Kimpipa cih dan, 27, 28 kim bang bel pasalte bel zi neih hun hoih sa mahmah ing ci maw. In tua teng ci nei leh hun zong cin lungdam ei le. Lungdam ei le, khutbetna pia ziahziah dih ni le. Halleluiah. Lungdam ei, Topan thupha hong pia neu le, na na pai kik ua le. Khai le hun bel zong tawm sau pian tawh kibangin ahi hang, ken tampi kong gen sang tua teng pen no na na ciamteh thei zaw ding maw. Tua ahih maninah i nuntakna sungah i phut toh thute ahih maninah tuate pen manpha mahmah hi ci-inah tua kipulak nuam hanginah. Tua ahih maninah tu-inah masuan mapanah nupa sungah tua i zak mah banginah khat le khat mate kitelsiam a, dena i cih affection mate numeite nah bang ai a ngekbawlna lunggulh maw, a dihkah pasalte nah zahtakna lunggulh. A tampite sungah tuate ngel nunganga i genna sungah tuate zong a pha hinah. Tua ahih manin pasalte pen khat veivei cianga ngekbawl dan ding, thudon dan ding zong kithei lo thei. Tua ahih maninah tuate khempeuh tuninah i zak tungtawninah khat le khat thanemnate zong kitheihsiam a, khat le khat tha kipiaksiam ding nupa cinah Topa min tawh kipulak nuam hangin. Khai le thuzaksakna khat, mai nipi cianginah kiteelna maw, kiteelna lai hong kihawm dinga, tua lai-ah hih a mai-ah box nih mate hong kikoih dinginah tua sungah hong tung masasa me tang mate, me laidal hong kihawm dinginah tua khia inah mi 11 teelkhia ding maw, 11 teelkhia dinginah tua 11 na deih penpen uh 11 teel ding maw, tua pen a mai-ah nambatte um ziau ding maw, tua 30 ta hong om ding tuate sungah upa, nupi, khangno tua om dinah tuate sungah 11 teelkhia ding, tua 11te pen mai a nipi kik cianginah tua position teelna om ding cih khat a tominah kipulak nuam hang. Tua ahih maninah tuninah unau tanau vai cihte, beh vai phung vaite hi loinah Pasian ading ahih maninah hih nu hih pa inah makai sem leh hoih ding hi, Pasian minthang ding hi na cih uh thu zong na ngen khol unla, na teel dingte uh zong ap unla, na lungsim sungah Topa aw, nangma koih mite ka lungsim sungah hong koih in, a min ka sim cianginah ka lungsim sungah hong lawng in cih zah donginah Pasian gam vaihawm dih manin mate tuate adinah ki-apna ei zong nei ding hiang cinah Topa min tawh kizawn hiang. Tua ahih maninah hih nu hih pa inah Pasian it hi ci-inah na ngaihsut teng 11 tua teel ziau lecin tua hileh tua teng sung pen a tuaminah position teelna om kik ding hi cih Topa min tawh kizawn hanginah. Tu-inah a uam thungetna le worship te a sam hi ninah nitak a ia dongah bang a ia khin to hi lel ni maw in a pai ngei bangin ci mai ninah tuni bel hong telsiam unla, keimah mah in zong a bangci ding ia manpha innkuan inah i nupa tekin tate tawh ahi zonginah khat bekin i gen sanginah tuninah i muan i suan eite sungah a phu masate tung paninah amau i phutna tungtawninah i phattuamna om ding cihna tawh tua hun a sau ta zonginah ciam mate kong lak hi cih tuang na telsiam unla kuaman zong khiam tuan loin mate hun a zekai bangin a nung lamah a khin to hi lel inah tua danna pai hi ni cih Topa min tawh kizawn hanginah, tu-inah huam thungen ding ahi zonginah worship team te zong mun hong lak nadinah Topa min tawh a sam hi pah ni. Ai ve, i vekpi in ding khawm to ngeingai pah ni in maw. La khat sa dih hia ka ci ve sa nawn dah ni in. I vekpi in ki-am khawm ngeingai in maw i lungsim Topa kiangah tuni Topa nong hopih nading awnemte Jesu min tawh muak ing ci-inah i vekpi in ki-ap khopna le thunget khopna i phawk bangbangin a nei khawm to hi pah ni. Halleluiah. Minthanna, pahtawina, ukzawhna tawh kidim a ka nuntaknate hong kem in, tuni in ah kal khat khit kal khatte ka nuntaknate hong kem a, nangmah thawhkik nipi siangtho sungah Topa aw, nangmah phat thei ding le nangmah bia thei dingin hun manphate nong pia a, damnate nong pia a, Topa Pasian aw, ka hihna bangkim ciat uah nangmah tonpihna a thakin hong ngahsak na hih manin khatvei na tungah lungdamna hong ko ngiat ung. Pahtawina khempeuh nangmah hong pia ung Topa aw, tuni in ah khatvei, aw, nangmah mai-ah Topa pawlpi in ka lunggulhnate uh Topa nangmah khephungah sungkhia thei dingin zong, aw, hun manphate hong pia na hih manin zong lungdamna hong ko ngiat ung. Pa Pasian aw, tu laitakin ah Topa Pasian na pawlpi in ka lunggulh uh mission nasepnate, mission mun sawmte ah Topa nangmah in na hong sem inla, semkhia na tate i kam le muk le nidangte sathau hong nilh a, aw, nangman kha tampi nangmah khephung hong tun ngiat dingin tuni in nangman na nasem na tate sathau hong nilhsak ngiat ta in, a lungsim a pumpi a kha hong cidamsak ngiat ta in. Aw, nong piak tanote hangin lungdamna hong ko ung Topa, naupangte tungah Topa nangman na hong sem in. Aw, gupkhiatna tawh Topa Pasian khanglian khangto khawm dingin thupha hong piaksak inla, pilna siamna zonna uh ah Topa pilin cimin Topa nangmah, aw, mi ahihna uh Topa mite lakah lakhia thei dingin Topa nangmah in na tate hong makaihsak ngiat ta in. Naupaite tungah sungah na piak naunote cidamna hong piaksak in, khutkim khekim in nangmah lim le mel sunin, mel hoih takin ah Topa naumaitangte ka muh dong uh a suah hun ni le khate a cin dong nangman hong cing hong kepsak ngiat ta in. Nute hong cidamsak ngiat ta in Topa Pasian aw. Bek tham lo in ah tu laitakin ah zong Topa aw, aw, na tate in ah Topa ka lunggulh uh citizen hong nai lote zong citizen hong piaksak ta in. Green card ngah nai lote green card hong piaksak inla Topa. Aw, kumpi lamah Topa Pasian masuan nan ban nei nai na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw, bek tham lo in ah Topa aw, tu laitakin zi sam na tate zong Topa thupha hong piaksak inla, a zite uh sawt lo kai lo hong tun theih nadingin zumpaite ah zong nangman na hong sem ngiat ta in. Pa aw, nangman na khempeuh a sia gelsak ngei lo Topa in, a kai ding a bat hangin zong a kaite zong kai het lo a sawt lo kai lo hong tun theih nadingun, aw, nangmah in na hong sem inla vai hong hawmsak ngiat ta in. Aw, bek tham lo in ah tuni USA leitang kumpi, aw, a uk dingin ah kumpi nong piakte hangin zong lungdamna hong ko ung. Aw, na gam in ah Topa nangmah gam a kiphuhkikna gam hong hisak ngiat inla, aw, mi khempeuh in ah nangmah Jesu in Topa hi cih hong sanna, aw, gam a suah theih nadingin nangmah in, aw, USA leitang a dingin khatvei nangmah kiangah thu kong ngen uh hi. Jerusalem in daihna om ta hen Topa, na mi Israelte nangmah in hong kembit ngiat ta in. Aw, nangmah kiang panin ah Topa Pasian pialkhia lo a, aw, nangmah a nungta Pasian Messiah ci-a hong san theih nadingin na mi Israel mite a dingin zong khatvei nangmah kiangah thu kong ngen uh hi. Tuni in ah Topa aw, nangman na pawlpi in ka lunggulh uh biakinnte nangmah khephungah hong sungkhia ung. Topa aw, nangman hih tan ciang nong guahzawhpihsa om mah bangin ah sawt lo kai lo a closing te bawl thei a Topa biakinnte a lam ka kipat theih nadingun zong Topa nangman na hong sem ngiat ta in. Aw, bante hi zongin, sinnite hi zongin ah, contractor te hi zongin ah Topa Pasian tuate kikal ah nangman thu hong nei ngiat inla, aw, zingvai hong hawm ngiat inla Topa Pasian aw, nangmah deihna bangin ah Topa zingvai a kihawm theih nadingin nangman na hong sem ngiat ta in. Aw, hihte tungah nangman thu hong nei ngiat ta in. Aw, mihingte thuneihna hi kei henla, nangmah thuneihna bangin, nangmah deihna bangin lam hong lak inla nangman na hong sem ngiat ta in. Pa aw, nangmah in tuni ciang dong Topa na pawlpi nong makaih hi. Aw, sepna bawlna ah Topa nasemte nasepna mun ah sangkahte sangkahna hi zongin, aw, Topa ka sepna bangkim ciat uah nangmah ompihna tawh tuni ciang nong kalsuanpih manin zong lungdamna hong ko ngiat ung. Pa Pasian, Malaysia, Thai, India panin ah Topa gam thumna lunggulh a om na tate ka sanggamte uh, aw, World Cup tawh kisamte a kipan Topa kisam thei lo, a kisam zo lai lote hi zongin ah Topa nangman kote a dingin masuan maban a kihonna nangman hong hisak ngiat inla, Topa aw, sawt lo kai lo hong tun theih nadingun zong amate uh nangman hong honsak ngiat ta in. Tuni in ah Topa aw, kote, aw, thungetna in kicing lo ding hi. Himah ta se leh Topa kicingsak Topa in, aw, Jesu nangmah ka Pasian in ah Topa Pasian aw, aw, nangman hong thumsak a kote a dingin kul le kitangsam na sak bangin Topa kote tungah nangman na hong sem ngiat ta in. Tuni mahmah zong Topa nangmah biakpiakna hun sungah nangmah kong kisam pha uh hi. Nangman na hong sem in ka lungsim sung tungah nangmah hong teng ngiat ta in. Nangman hong luah ngiat ta in, kikhopna ka paina un a ngeina banga pai hi lo a, nangmah lunggulh ngaungauna tawh nangmah khephung hong zuan dingin, aw, hopihna khat ciat tawh Topa nangmah, aw, hong lunggulh ngaungau dingin na tate, lunggulh ngaungau na tate hisak ngiat ta in. Aw, cidam a pai in Topa nangmah hopihna awnemte tawh inn lamte ciah kik ngiat dingin nangman thupha hong pia inla, worship a kipan Topa Pasian aw, tuni hun la vai khempeuh a patna pan laizang a tawp dong Kha Siangtho Pasian nong makaih ding uh cin, sihna pan a thokik gum Topa Jesu min suangin nangmah kiangah apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen, amen. I dam kim tek hia? Vangliatna tawh kidim a lianbel Pasian phat ziahziah ni maw? Phat khawm ni maw? Khut piak ziahziah ni, tua Pasian phat tau ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, i Pasian phattak mah hi ei. Oh, halleluiah, minthanna khempeuh amah hi ei. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kilawm lua tei Topa, kilawm lua tei phattak, kilawm lua tei Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. Ciang dong hong tunpih nang in, nong i itna nang hang bek hi ei Topa. Oh, tuni Topa worship hunte hih ciang dongah nong ompih manin nong ei Topa. Oh, ka neih lai hunte hong ompih lai in ci-in Jesu Khrist min suang thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen, amen, amen. Nuam ei maw? Tuni-in ah Bible study hong pia siapa le nupa kop ngate khut beng ziahziah kik ni le guai. Khatvei ciangin ah sia tengin ah pulpit tung pan ka gengen uh hang, no pen a ngai hi-in ah na pusuak uh ciang mangngilh thei e. Tuni-in ah hong experience ci-in ah ရင်တွင်းဖြစ် hi na ngei ve. ရင်တွင်းဖြစ် in ah nupa kop ngate in ah amau a tuai cio, amau thu lian zong hi lo thei maw. Hong gen tak uh ciangin ah kiciamteh thei pah lian mate. Ei ciangin ah tu nipi kal pen innkuan nipi i zat kal tawpna hi ta e maw. Tua ciang beisa kal thumna ah i thusinte le tuni a i thusinte ahi zongin ah i zak ding thute pen kum khat ai ding bek hi lo a, khantawn ai ding kicingsang ni ei cih mate, tua zong kithum hang ei. Bang hiam cih leh siapa cih dan leh tu kha man cianga mai kum a ding pen November kha hong tung kik pan ding e maw. Tua kikha sung teng kha 12 sungah ka ngaihsut cia, siapa hong gen lian cia ka phawk pen kha 12 sung bang bel thu i kimat ding. Thu a mang lote ko siate kiang gen leu cin maw. Kua nupate na thu kimang lo, patang nui ei. Kua nupate pen thu kimang cihte zong i khantohna maw taw. Ina khantohna khan mai kum November kha ciangin ah kikum kik ni cih Jesu min tawh hong kizawn hi hang ei leh. Tuni in ah worship hong makai Kimkim le lawmte hi zongin ah, music hong tumsak khangnote khempeuh tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian hehpihna kicingin ah innkuan bangkua sungah, i pawlpi sungah Topan ah hong nusia lo, hong taisan loin, i sumang i zanmangte hong tangtunpih in, i ngaihsutna bekbek nangawn ah zong Topan ah hong kithuahpih mate, tua Topa hehpihna lian hi ci-in ah Topa tungah lungdam ko hang maw taw. Tua ahih manin ah khatvei pulak khawm ni in ah maw taw, Topa hoih taktak hi kong cih ciangin ah a tawntungin hong ci vo. Tua ciangin ah Topa itna kicing taktak hi maw taw, a kicing lian bek lo, a taktak a, a kicing takpi ahih manin ah tua pen kicing taktak hi ci-in ah bangci ding. Hih lamte kia lian uh ci maw, hih lamte matzang pia ngei. Tua ciang Topa hehpihna lian mahmah hi cih ciangin ah a tawntungin ah, tuni a ding bek hi lo, a tawntungah a kicing den Topa hoihna, Topa itna, Topa hehpihnate tangko khawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn ni ngei maw. Tua leh kiging cian nei na maw. Khat, nih, thum. Topa hoih taktak hi. Topa itna kicing taktak hi. Topa hehpihna lian hi. Topa na tua itna, hehpihna, ama i hoihnate tawh innkuan sung le i pawlpi sungah hong tuam ngiat ta hen. Khai le guai. Tuni-in ah na kim na pamte na en dih ve vua le, na kimuh loh a sawt maithak cih dan om kha hiam? Kei a nunglamte hong leng pian ei ciang hong mukhol keng in maw? Om kei mate, a om le khut hong lam aw le a gei a tenah. Tua le na vei na tak na nung na maite uh tavuan hong pen dingin ah lawm tuni nang tawh tukhawm a Pasian i biak khop lungdam mahmah ei na kici uh. Ken nidang a nawngkai sa e, siate in ah hong cihsak ciang na vei na tak ci-in ah. Kha vei ciang i vei i tak a te zong tawh kitukhawm denden thei lo mate. I tutkhop hun lai pen a manpha mahmah na hi e. Na ci uh hia? I nuntakna cih pen tuikhu bangin ah maimang thei lel, pakpalh bangin ah vulpak thei lel e. Ahi hang, tuni-in ah nupa kopte, a tukhawmte, ahih kei leh lawm le gual a tukhawmte, i tutkhop laitak mah i hun manpha penpen hi cih zong kiphawksak phapha hang. Tua hangin ah zong Pasian tungah lungdam ko hang cih kigen nuam hi hang ei. Tu-in ah sumpi apna Siamah Lian Nun hong neihsak khit ciangin ah la pawl mah tawh Bethel Home Cell te in ah hong kizomsak suak in ah Pasian phatna hong nei ding hi. Tuni-in ah Siamah Lian Nun ahi zongin ah Bethel Home Cell te khutbet ziahziahna tawh muak leuleu ni le maw? Lungdam hang ei le hun, sumpi i ap mai-in ah kong pulak nop bang hiam cih leh, tua i mission fund maw, mission Christmas fundraise pen pang nuam ci ni maw, a kihel nuam i om lai-ah leh tu hong tung ding kal maw, tua bei ciangah kikhak ding ahih ciangah kal khat om lai maw. Tua ahih manin ah hong kihel nuam beh lai a om a leh, hun kihong lai hi cih tua hong zasak nuam ing. Tua khit ciangin ah tua a dingin ah hong kihelsa mah tawh innkuan le a diakin ah hih i home cell min tawh hong kihelte khempeuh le innkuan ahi zong, mimal ahi zong hong kihelte khempeuh tungah Topan a zah tampi ama kamciam om mah bangin ah, a zah 100 dongin ah a thupha tawh hong thup kik, hong dip kik ziasak ta hen. Lungdam hang ei. In ah, tua teng ci ning ei. In, tuni pa khoih mahmah hong suansakte zong lungdam hang ei maw taw. Topa adingin ah i kipiakkhiatnate, i nuntakna sungah Topa hoihnate hong kilatna ahih manin ah, i piakkhiat ding sumpite mahmah ahi zongin ah, sawma khat sawma nihte le piakkhiatnate Topa tungah apna nei ni. Itna, vangliatna, minthanna tawh kidim ka nuntaknate hong cing hong kem Topa, nangma hoihna hangin ah tuni ciang na tate Topa aw hong kembit in cidam ludam in ah a beisa hun tuni ciang nangmah hong huaina nong angvanna sungah ka nuntaknate aw bit takin ah Topa aw na tate nong angvan manin ah tuni nangma maipha hong zong dingin ah Topa na biakbuk ah na tate hizah nong kaihkhop kik manin ah na tungah lungdam thu kong puak masa uh hi. Tuni in Topa Pasian aw, hih munah kong pai uh ciangin ah Topa aw, dam lohna omte zong Topa damna hong piaksak inla, lungnop lo, sinuam lo mite zong Topa nangmah in lungnuam sinuamsa in ah hong ciahsak kik ta in. Topa Pasian, ka kitangsapnate kong sunkhiatna bangkim uh Topa nangma mai a sanhuai hong suaksak in. Tuni in Topa Pasian aw, nangma mai ah kong luikhiat uh piakkhiatna a tuamtuam, sawma khatte hi zong sawma nih le aw piakkhiatna tuamtuam, mission ading, building fund ading ahi zongin, aw Topa Pasian, citpiak le Topa aw upna kamciam a tuamtuamte le Topa aw, tuni in Topa nangma mai a kiluikhia biakpiakna khempeuh nangma mai ah siangtho le a namtui in hong sansak ta in. A paikhia innkuan le mimal bangkua sungah nangma hoihna thupha tawh hong zep, hong phungvuhsak inla, nangma kamciam om mah bangin van thupha, lei thupha, muh theih thupha, muh theih loh thupha, nangma thupha namkimte tawh hong thuk kiksak ta in. Pa khoih mahmah tawh na biakbuk hong zem na tate, aw nupite innkuan bangkua sung ciat ah zong Topa nangma hoihna thupha tawh hong tuam kiksak ta in. Tuni nangma min tawh piakkhiatna le van le nate khempeuh, aw an pha mah hi zongin kong pulak theih loh piakkhiatna tuamtuamte le a diakin mission adingin hong paikhia innkuan le te le Topa Pasian aw, mimal bangkua le Topa aw, home cell min tawh hong paikhiate khempeuh tungah a lamdang nangma hong piak Topa aw, thuphate nangmah in a thakin mimal le innkuan bangkua sungah hong dip kik a, hihte hangin kha mangthang tampi nangma kiangah hong kitutna hisak inla, aw nangmah hong thei nai lo Topa, nangmah hong um hong muang thei nai lo mi tampi takte in Topa nangma kiang hong zuatna hisak ta in ci-in Jesu Khrist min suang hih thu teng apin na khutkuang huai sungah thu hong ngen khawm Topa Pasian aw. Amen. Bethel teng pai vua leh. Khut hong beh sam ve vua. Innkuan la a tawpna hi tai. Sumpiamna hong neisak Siamah Lian Nu ahi zongin ah, tuni-in ah Jesu nei-in ah innkuan sungah kizahtak ciat leng vangam a lep hi cih mah bangin ah la hong sa maw taw, innkuan la ngaih mahmah hong sa Bethel Home Cell-te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amau pen awki mang sa hualhual in ah, a bass bang patang bek ka cih leh nih le thum khawng na hi tuak nong in ah maw. In ah na sia sa mahmah ing ei. In ah Topa'n na thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah innkuan a dingin ah biakpiakna koici lui ding cih thulu tawh maw taw, ei innkuan khat ciat a ding, ei mimal khat ciat a dingin ah Pasian in ah a zak ding maw taw, Sia Thawng Lam muak ziahziah in i vekpi in ah dingto in ah Sia Thawng Lam in ah a tawp dong hun, tawp dong in ah hong la suak ding hi cih zong Jesu min tawh hong hang ei. Topa i pahtawi lai dia. Innkuan bang ci dia le. Innkuan lutangin Jesu hi, thum vei ci dia. Khat, nih, thum. Innkuan lutangin Jesu hi. Innkuan lutangin Jesu hi. Innkuan lutangin Jesu hi. Pawlpi lutangin Jesu hi, thum vei ci lai ni. Khat, nih, thum. Pawlpi lutangin Jesu hi. Pawlpi lutangin Jesu hi. A tawpna khat vei. Pawlpi lutangin Jesu hi. Tu kik ni le. Ka lungmuanna khat om cih dan. A blue hong paisak, a zom hong paisak lai om a. Ka lungmuanna om cih la khat ka lungsim hong suak in ah, bang hiam cih leh zing ciang sang kah lo deih ciang a maw. Phuat zawzen a. Zing ciang sang, naupangte sang kah lo deih ciang sawtpi kigen thei ding cih dan hi ei. Hai le innkuan nipi tu kum a ding maw, a tawpna i cia, a tawpnate bel tom thei lo ei maw. Hi na, na na kiging un la, Topa'n kammal khat kammal nih tawh ei innkuan ciat hong hopih ding cih maw, ka ki-apna le ka thungetna hi cih a masa nong gen nuam ing ei. A masa pen ka gen masak Bible study a pen innkuan biakpiakna maw, innkuan biakpiakna hi na, innkuan biakpiakna pen inn sungah maw, inn sungah bawlna hi ven maw, a masa pen Bible study ah. Innkuan biakpiakna pen inn sungah innkuan a bawlna maw. A nihna pen nupi hun hi na, innkuan biakpiakna pen mimal maw, inn sungah mimal biakpiakna tua maw. Mary le Martha tungtawn in ah inn sungah mimal biakpiakna. Tuni pen a thumna hong hi ding in ah, innkuan biakpiakna inn sung ahi lo, a pualamah maw, a pualamah inn sung, inn ahi lo, a pualamah innkuan a biakpiakna cih bulphuh tawh tuni tha la khawm leng cih hong gen nuam ing ei. A masa in ah Pasian kammal hong gen masa ning, hong pulak masa ning in ah upna tawh i lak ding maw. Thu masa sermon hi ai lo. Pasian kammal hong pulak masa phot ning ei. Jacob maw, Jacob thei dih vek maw. Jacob pen amah innkuan sung nuam vet lo pana hong pusuak hi ai ve maw, Jacob pen. A innkuan sung nuam vet lo bek tham lo, sih ding, a upa thah ding lau. Innkuan sung kilem lo, a nu le pa le it tuam, ngaih tuam cih nei maw. Hi na, innkuan sung pan amah guak tang guak a maw, bangmah nei lo, innkuan inn sung pana hong pusuak khia hi maw. Hong pusuak khiat tak ciangin ah, hua gamlapi pek a va pai ci maw, Laban a pu kia va pai. Ahi hong ciah kik tak cianga bang tong ciahsak hiam, Pasian bang tong ciah kiksak hiam cih leh, khat guak bek hi nawn lo, single hi nawn lo, zi tawh, ta tawh, bangmah nei lo hi lo, tuuhon tawh, bawnghon tawh. A pai masak a lunggim mahmah a pusuak. Ahi hong ciah kik tak cianga bang ci, lungnuam hawm, thupha hawmkhia ziahziah zaw a Topan ciahsak e. Tua hi cia tuni Topan ah, pawlkhatte single a inn pana hong pusuak khia pawlkhat om ding. Pawlkhat pen lunggim singim a inn pana hong pusuak khia pawlkhat om ding. Pawlkhat pen neih le lam ci ni, haksatna tuamtuam tampi tak tawh Jacob mah banga hong pusuak khia pawlkhat om ding. Jacob mah banga pawlkhat pen min hoih lo ci mai ni maw, tua tawh hong pusuak khia pawlkhat om ding. Ahi zong Topan tuni hih panin ah na ciah kik tak ciangin ah Jacob mah bangin ah khat guak hi nawn lo, kha sung panin ah single hi nawn lo, bangmah nei nawn lo hi lo in ah, tuuhon, bawnghon, maipha le tuni in ah zi le ta, tanu nei nai lo ten tanu, tapa nei nai lo ten tapa, Topan ah hih mun panin hong ciah kiksak ta hen. Khutbetna tawh kimuak dia leh. Tua teng thu masa ci ni ei. A zom a paisak lai aw, a blue pen maw, blue pen, hih pan maw. Lai Siangtho mun khat sim ngeingai ni in ah, tua tak ciangin a thugen pen zom to ni maw le, Lai Siangtho i sim dih le, khat, nih, thum. Lungdam ei leh. Maikal cawng i khat hong lut lai ding in ah, Maikal Sweet December pen khangnote in makaih ding in ah, Sia Tha Pau maw, Sia Tha Pau in hun hong zang ding in ah, nasia mahmah ding, hun pen sawt ding, la zong tam mahmah maw. In ah music tum zong a tuamtuam hong om ding in ah, nopci mahmah ding, drama aw, a bang hong om ding, pawlpi mi khempeuh kim ding maw. In ah khangnote in nek le dawn kham phitphet hong vak ding. Papek vekin thang ah ei. Hi in ah hun pen cim vet lo ding, nuam mahmah ding hi cih tua maw. Hih panin ah cawng ia hong gen masa ing ei. Sweet December pen tu kum, kum dang tawh kibang lo, nasia mahmah ding hi cih maw, tua hong pulak masa ing ei leh. Hai leh i Lai Siangtho a pai ni in ah Israel-te pen maw, Egypt panin Pasian in a sapkhiat tak ciang bang ding a meng ci ni, bang ding a samkhia pen hi a paulap pen masa pen bang ding a leh. He, Pasian bia ding ngai ve. Biakpiakna pia ding a sapkhiat ahi ve Egypt. Sal pana bangci dah a suakta ding zong hi mah maw. Kanaan gam luah ding zong hi mah. Ahi hang Pasian a sawlna bang hiam cih leh biak, kei nong biak theih nading maw. Ka mite in kei hong biak theih nading in ah Egypt panin ah paikhiatpih in ci a maw. Mosi kiangah Pasian paikhiatpih o ci a maw. Tua leh Mosi in ah Egypt panin paikhiatna nget ma in ah a sungpa kiangah khuan ngen masa hi ve, Mosi in maw. A sungpa kiangah bang ci hiam cih leh, ka mite pen, ka Israel mite pen Egypt panin paikhiat, biakpiakna ci paulap vet lo. Pasian in ah biakpiakna piak ding ci a gen hangin ah Mosi in ah a sungpa kiang Jethro kiangah maw, a nget tak ciangah biakpiakna pia nuam ung ci paulap vet lo. Bang ci paulap zen hiam cih leh, Egypt ah ka sanggamte, ka mipihte mu nuam ing ci ziau ve maw man. Egypt ah ka mipihte mu nuam ing in ah hong ciahsak in a cih tak ciangah a sungpa pen mipil kum 40 sung a sepsa hi ve maw, zi nei ta nei. Hi in ah gan tampi nei. Ahi a sungpa in bang ci hiam cih leh, pai lua o Mosi, pai lua o ci pah lele maw. Pai lua o. Tua bek hi lo, nang cidam takin na tung in ci thupha tawh pai e maw. Jacob in e leh a sungpa Laban kiang panin ah a ciah tak ciangah, hong ciah tak, a khuan a nget takte a sungpa Laban in phal ding maw, phal, phal tuak vet lo ve maw. Pasian in bang hiam hopih kei leh a ciahsak sangah thah a sawm hi zen ahi ve a pu Laban in maw, phal vet lo, kum 20 sung a om. Tua hi leh hiah kum 400 le kum 30 sung pen Egypt ah amau sal a om pen Mosi in ah Pasian thupiakna tungtawn a sapkhiat tak ciangah Pharaoh in ah Egypt kumpite in phal maw phal lo, phal dek suai lo e maw. Pasian in na lamdang gimna lianpi 10 tawh vat ngenge ken tua tak ciah a phal pan. A tawpna cih leh bang hunte phal pan hiam cih leh Egypt i a tapa maw, tapa u pen a thahlupsak tak ciangah a phal pan hi zen ahi ve, phal vet lo maw. Tua kawmkal ah Mosi in ah bang ci hiam cih leh, ka mite in, Israel-te in ah, Pasian a nungta ka Pasian uh ka biak theih nading un ah hih Egypt panin ah hong paikhiasak in ci a ngen uh maw. Mosi in ah Pharaoh kiangah maw. Hi in ah, a paulap uh bang hiam cih leh Pasian ka biak theih nading uh. Ni thum lam pai in ah Pasian sehnel gamah Pasian ka biak theih nading hong paikhiasak in. Nong paikhiatsak kei leh thuak ni teh a ci ngiatngiat ahi ve, ni a kidek ngekngek maw. Hi in ah a zom a pai lai ni leh. Hih khatvei sim lai ni leh, khat, nih, thum. Pharaoh in a bang ci, Pharaoh pen dawimangpa etsakna maw. Hih Egypt gam ah gimna 10 teng pen, a piang teng pen hong tung ding, mangmuhna a piang kik ding ahi ve, a tamzaw maw. A tamzaw pen hong tung kik ding. Hih Egypt gam a thupiang teng pen tawmno cik, tu hun nunung etsakna na nei zaw maw. Hong piang kik ding vive, tua dan vive. Hih Egypt gam a Pharaoh i lungtang khauh mahmah, tu a kumpi hong, lungtang khauh kumpi hong khang ding cihna maw. Tua hi ciangah hih Mosi in Pharaoh kiang nget nak ciang Pharaoh in bang na ci hiam cih leh, Pharaoh i cih tak ciangin ah dawimangpa cihna hi pah lel maw. Satan in bang na ci hiam cih leh, pai un ci pai ve maw. Va pai un la leh ci. A hang pen gimna nam thum bang thuak khin ahih ciangah maw. Va pai un la leh ci. Biakpiakna va pia un la, ahi hangah Egypt gam kan lo ding ci e maw. Egypt gam sungah na Pasian uh bia un ci sese hi ve. Biakpiakna pen pia thei ding. Ahi hangah Egypt gam sungah hi ding ci sese maw. Tunin hih in bang hong ensak hiam cih leh, Pasian in biakpiakna hong deih hanga dawimangpa in bang hiam cih leh, piangthak lo, Egypt i cih pen piangthak lo maw. Nuntakna siangtho nei lo. tua pi a biakpiakna piak ding pen dawimangpa'n phamawh sa vet lo maw. Ahi hang Pasian in tua deih lo ve, kantan ding ci a maw. Ahi hanga dawimangpa na bangci, nuntakna siangtho lo, ahih kei leh piangthak lo tawh biakpiakna pia lel vo ci, biakpiakna piak ding kham lo. Bang hiam cih leh tua mah Israel mite in Egypt gam sungah thu nget cih tak a ngen. Thunget pen Pasian dawng ahi ve maw. Hih gam sung tengah thu ngen thei lel hi lo na uh a ci ahi ve maw. Tua hi ciah hih gam sung mah zong biakpiakna pia un ci. Tuni in a khat veivei tak ciangah Pasian in paikhia un hong cih hun zong om thei maw. Bang hiam cih leh kei nong biak nop leh na lungsim khempeuh tawh kei nong biak nop leh paikhia un hih inn panin ah. I nun khat veivei tak ciah en Pasian pen mun khempeuh om e kici thei a maw. Mun khempeuh om ahih manin ah i inn zongah biakpiakna kipia thei lel e kici thei, kici maw. Lupna tungah lupsan zong pia leng Pasian pen mun khempeuh om hi ven kici maw. Hi mah e, Egypt gam sungah zong a thungetna dawng mah. Ahi hang Pasian in hih mun tak a bangci, paikhia tektek ding ci e maw. Egypt gam sungah biakpiakna pia thei lo ding a ci maw. Ei biakpiakna, a pualam ah biakpiakna NZCC in bang teng nei hiam cih leh, hih tengah nipi i kikhop khawng hi pah ven cin maw. Khangno hun, nupi hun khawng hi ding, tua tak ciang i home cell khawng maw. Khat veivei i home cell khawng inn zongah online pan a ki-en thei lel lo maw zong kici thei mah e maw. Ahi zonga Pasian in khat veivei takte na lungsim nawngkai lua inteh, na lungsim khempeuh nawngkai lua, paikhia inla maw, biakpiakna hong pia in a cih hun zong om thei maw. Tua hi cianga home cell khawng kithadah ngiungau thei, ahi na leh kei zong tua dan mahmah na man tuan lo maw. Tuate ninga ni thunget khawng, sani thunget khawng van gikpi a kituat thei ve. No kong cih nai lo maw, kei ku dan zong ka sin toh maw, hi na. Bang hiam cih leh Pasian in a deih hang dawimangpa'n deih lo e, tua deih lohna van hong giksak e maw. Nidang bang hi leh Friday thunget bang hi leh ken, ei gim kisa tua ni pen innkuan a zi khawng pai ding cih dan a tua cin ah hamsa sa kei e, siapa na bang ci hong hi, hong vaihawm sese le cin, pai zel pai lo zel cin. Ahi hang tu lamlam teh nuamsa maw, nuamsa in bang pan a suakta ka hiam cih leh Friday thunget ahih kei leh sani ni thunget ahih kei leh home cell cih dan a, tua dan min i lungsim ah i neih leh haksa mah ahi ve maw. Tua dan ci lo ding in ah, ko kiang bang pa Friday thunget bang gamla kipai ciaicia i cianga, tua pen thunget dan a paulap lo ding, innkuan hun dan a tuat zaw ding. Innkuan a pai vo, Nashville lam a hawh to, na pute lam a hawh ni ci mai ding e maw. Ci ding in ah, tua mawk tua kawm in thu va ngen phot ni, tua zawh tak ciang in ah ci ding in ah, home cell khawng pai vo, innkuan in ah, vak ni i vengte kiangah, biakpiakna va pia khawm ni cih dan a laih thei leng maw, kisuakta thei gige hi maw. Khat veivei tak ciah a thunget ngiat cih tak ciah hoih lua i cianga dawimangpa'n i sungah van hong giksak e maw. Hih sung na inn sung zaw kipia thei lel e, na inn sung zaw biakpiakna kipia thei, na inn sung zaw thu kingen thei, na inn sung zaw Pasian min kiphat thei ci a hong khemkhem ahi ve. Tua hi ciang hong paisak thei lo. Tua hi leh i cina zongte pusuak hi veng maw, inn sungah to kidam tuan lo a zato mah kipuak hi veng maw. Tua dan, tua bang mah a paikhiat ding deih maw. Tua hi in ah i nuntakna sungah thu um mite pen bang thupi lai hiam cih leh, khat veivei maw, gal pen ei kian i do theih loh, ahih kei leh i do zawh loh khat, pawlkhat zong om thei maw. Thungetna khawng ahih kei leh, biakinn khawng ahih kei leh, home cell khawngah mi thu um mite tawh i do khop ding om hi ei. Ei guan thu i ngetnget hang kisuakta zo lo. Ahi hang thu um hua tengah thunget hatna om ahih cianga maw, thunget hatna tuate lak khawng va kibual, ahih kei tuate tawh va ngawi khawm leng i suahtak om zaw thei maw. Tua ahih cianga gal pen ei guakin i do zong om, ahi zong thu um mite tawh maw i do khop ding zong om hi cih tua tuni-in hong gen nuam ing ei leh. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A zomah pai ni ei. A nihna maw? Sim ni le, khat, nih, thum. A nihna pen, a masa pen Egypt gam sungah biakpiakna pia un, hi phot ahi ve maw? A nihna a level khat hong khan sam ahi ve. Pharaoh in a level khat neu cik khat kal khat hong khan in ah, tua hi leh paikhia vo, hi mai ahi ve maw? Paikhia inla na Pasian uh va bia unla. Ahi zong gamla pai lo ding ci sese. Tua gamgi teng maw, Ciau lui dung tengah biakpiakna pia ding. Tua gamgi teng maw, Egypt gamgi tengah biakpiakna pia ding ci sese maw? Hai lo ei ve na pu maw? tua pia se, bang hanga tua tengah pia nuam hiam, piasak nuam hiam cih leh, a ut tak ciangah Egypt mite tawh maw, Pasian thu um lo mite tawh kimumu lai ding. A ut tak ciang amau i biakpiakna lah Egypt mite in za ding. Egypt mite i kam lah kizaza ding, kizomzom lai ding maw. A ut tak ciang kikawm zel ding. A biakpiakna pen a lungsim khempeuh tawh Pasian bia thei vet lo ding, nawngkai mahmah ding cih pen a deih hi zen ahi ve, na pu. Na pu ci kei ni, huapa ci ni maw. Tua hi ciangah a lungsim pen nawngkai, biakpiakna lah a pia hi sam ding e maw. Biakpiakna lah a pia hi sam, ahi hangah nawngkai mahmah ding. A lungsimah za a za Pasian bia thei vet lo ding. Za a 30 khawng tawh Pasian bia bek ding cih deih se ve, kiukiau. Inn pana bel pusuak mah hang e. Biakpiakna pia ding a maw. Ahi hangah hih teng pai tun takte bang ci. Dawimang pan hong khem. Ngaihsun dide. Ka thuk mei ka mit mai a le. I lasak kawma. Ka inn, ka mawtaw buk a kikhak ma le, kici ci na. Ai kei le bang ci. Hih man tak cianga koi ka meh awm nitak meh ding. Ai kei le ka puan sawmna a kikhak ma keu mah na maw ci la. I lungsim hong nawngkaisak tampi om thei e maw. Hi, tua pen gamgi ah maw, gamgi ah biakpiakna. Pasian lah paulam sam. Ahi hanga lah i lungsim khempeuh tawh Pasian bia thei lo ding. Tua pen tawh hong khem sawm ahi ve maw. Dawimang pan tawh hong khem sawm. Tua gamgi ah na biakpiakna na piak uh leh pai un. Hi ta maw kai ve. Mosi bang ci, ut dek suai lo maw. A pai lo ding ko, a tungah Pasian a sapna bang ci. Hih munah Pasian na bia ding uh hi ci ahi ve. Tua hih mun a cih pen Sinai mual ahih kei leh Horeb mual kici maw. Hih munah piak ding, ni thum bang paina maw, sehnel gam. Tua hi ciah gamgi ah biakpiakna pia hi leh Pasian sapna zong tawh kituak lo. Bangmah tawh kituak lo in dawimangpa ngian pen hih teh Mosi ut dek suai lo maw. Tua hi cianga gamgi ah biakpiak lungsim khempeuh ahi lo biakpiakna pen Pasian in ah, Pasian mite in ah deih lo, Pasian in zong deih lo, dawimangpa in deih mahmah cih maw. Tuni in ah i lungsim hong nawngkaisak thei, thu tuam la tuam gamgi ah na om khak leh tuni in ah dawimangpa in tua tawh hong khem hi. Do in maw, do in, lungsim khempeuh tawh Topa i biak hun hi cih tuni in ah a kigen nuam hi hang e. A thumna pai zenzen ni, a thumna. Sim ni le khat, nih, thum. Bei dektak ei. Mate a lian 21, a neu 15, 16na sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, naupangte kam panin ah phatna kisa ding hi ci e maw. Phatna kisa ding hi ci. Dawimangpa'n bang ci hiam cih leh, va pai vo leh na utna uh ah Pasian va bia vo maw. Va pai unla, ahi zongah naupangte pai thei lo ding. Hi lian ahi ve. Nute pai ding, pate pai ding, khangnote pai thei lo ding ci mawk e. Hih naupang Sunday school naupangte pai thei lo ding. A gannote zong pai thei hi mai ahi ve hih munah. Ahi zongah naupangte pai thei lo ding ci. Naupangte aman Egypt gam sungah pattah sawm maw. Pasian muhsak sawm lo. Hun nunung ahi dan lian hi ei. Dawimangpa'n inn sungah kua su masa pen hiam cih leh naupangte hong su masa pen ding hi ta hi ve maw. Pasian nu le pa'n Pasian a biak ziahziah laitakah naupangte in Pasian a biak theih lohna dawimangpa'n hong bawlsak ding maw. Tua pen innkuan biakpiakna susia maw. Tua hi ciah dawimangpa'n ah, hih gam sungah la no Pasian bia nuam lo, gamgi ah la bia nuam lo, hua Pasian i cihna bia nuam tektek na leh pai, na pai nop leh pai, ahi zong naupang khempeuh pai lo ding ci lian e maw. Naupangte phal lo. Mosi ut lo ahi ve maw. Tuni naupangte biakpiakna khaktan thei inn sungah om e maw. Innkuan sung pan kipan maw. Tua pen tuni in ah nute hiah i nu le pate in hong gen, Bible study hong gen teng zong, bangci dia manpha peuhmah tuni tua teng mah zong kei sermon ding hong hi to pah maw. Naupangte biakpiak ding, naupangte in Pasian a theih ding pen dawimangpa'n deih vet lo hi hun nunung ah cih pen i phawk ding maw. Tua pen nu le pa ahi zong sia siamahte i pawlpi in i do khop ding pen thupi mahmah maw. Koi pan hong kipan ding hiam cih leh inn pan hong kipan ding. Innkuan hun na bawl tak ciah a nawngkai penpen na naupangte hong hi ding ahi ve. Zun suak hong om se ding, pawlkhat lah ihmut suak ding, pawlkhat lah bang hia kap kibawl sese maw, hun kuan hun bawlte kibawl sese hong om ding ahi ve. Bang hiam cih leh naupangte biakpiakna pen khaktan nuam khat om maw. Naupangte biakpiak theih ding pen a susia nuam den kha tomci pen na phawk ding thupi maw. Hi na, vai khat sese ko bang hun ka bawl uh tak cianga, hun bawl Lai Siangtho sim zo dektak ve ung a, Lai Siangtho sim zong zo dektak. A lai zong a tawpna tung ta. Ne neih maw, hoihpi maw khat pen a dai len suak a kitom kei ta dihdih thei e maw. Va pai in dai va leng ut tan vei va tu. Khawl ngiungeu va zet nga pan kik ding maw lek cina. Tua banga kiom thei e maw. Nawngkai naupangte tung pana nawngkai pahpah thei e maw. Tua pen i theih ding thupi. Tua i cianga naupangte in biakpiakna a khaktan nuam pen khat om ahih manin hun nu le pan pen i do ding, i pilvang ding cih tua hong gen nuam ing ei. Tua hinah biakinn zong naupangte maw i paipih tangtang pen thupi mahmah. Mipilte in hih dana gen cia, nu in maw, nu bek inah naupangte a kikhoppih leh ci maw, za lakah 43 pen tua naupang biakinn tungsuak hi ci ahi ve. A pa kikhawm lo, a nu bek tawh tua a ta pen kikhawm ahih leh za lakah 43 pen tua biakinn tungsuak hi ci. A tamzaw pen biakinn tungtual lo maw. Tuate nu kikhawm lo, pa bek kikhawm in, tua a pa in a tapa a ta maw, biakinn a kikhoppih leh za lakah 56 maw, biakinn tungsuak hi ci. Nu sanga pa in a na tam sem zo zaw maw. Tua tak cianga a nupa maw, a nupa kikopa biakinn a tate a paipih leh za lakah 70 pen naupangte biakinn tungsuak hi ci maw, kimakaih to zo suak hi ci maw. Tua inah i tate pen ei makaihna tungah tampi tak kinga ci pen i theih ding thupi mahmah maw. Hinah dawimangpan pen no khangah maw, no khangah Pasian na biak uh hiang, hih naupangte ken kem lai leng biakinn tu zawh kum 30 kum 40 te biakinn pen a hawm ding hi a ci lel lai ve. America zong biakinn hawm tam mahmah hi ven maw. Mun tuamtuam bang hiam cih leh khangthakte susia e. Khangthakte Pasian tawh kizop ding susia ahih cianga khangham teng a sih takte tua biakinn a hawm hi ziau maw. Tua pen tu hunah a piangpiang, hua hun lai beka a piang pen tu hunah zong a piangto na na hi e maw. Hinah tua i cia naupangte pen i makaih ding thupi mahmah maw. Humsel hi taleh biak kikhopna hi taleh en nu le pan pen i tutpih ding thupi mahmah maw. Khangno hunah, khangno hunah gentehna khat hong gen le hi leng, khangno hun bangah nu le pa pawlkhat hong tu ahi ve. Gim lua, amau bel a cidamna zong in zo pha lo i dam thei lo. Nu le pate hong tu ahi cia gim lua in, a mit bang zam kei maw. Bang e, inn lamah ten ak gul mu cih dana om ngiungau kei, gim tuak lua e nu le pate maw. A hiang a tate tutpih tinten e maw. A tate a tutpih, a tate ngaihsutna bekbek tawh a tu om ahi ve. Khangno hun, nupi hun khawng a tate ngaihsutna bekbek tawh, a tate ngaihsutna bekbek tawh thungenna pai ngiatngiat zong om hi ei, i pawlpi sungah maw. A tate khualna bekbek tawh kikhop han, hih kikhopna biakpiakna hanciam mahmah zong om e maw. Tua pen thupi mahmah, hun khat a gah bel at teitei ding cih bel lamen hang maw. Tua i cianga naupangten i mithek thei lua, naupangten i makaih dan thei lua. Tua i cianga en a neu pana i pattah ding pen naupangten biakpiakna Pasian tawh kizomto suak hen i cih leh nu le pan i dam lai pen i makaih ding pen tua thupi mahmah ci hong gen nuam hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nung tu kum hi a, kum masa lama khangnote music class kipan. Kipanin tua tengah sang naupang khat laibu tuamtuam pan gentehna hong gen ken, ei pawl sung teng mah gentehna hong gen ziau ning ei maw. Innkuan nipi ahih tak cianginah music class kipaninah i pawlpi khangnote khat, khangnote naupangte khat music hong sin. A ut cianga sin. A ut tak cianga sin lo. Ama thu om. A ut cia tawm bei tu-in pusuak ziau. A ut cia a ut bangbanga om khat om e maw, music sin. Tua pen a pa in a theih tak cianga, a nu le pa in a theih tak cianga tua music sang naupang pen dailen buk ah pai tak cianga kongmai a ngak. Ua music a khansuah a sin tak ciang kongmai a ngak. Vil ci pe maw, tua ba koih ci pin. Haksa sa mahmah tua ke maw, vil va vil, vil va vil, vil. A hiang tu tak cianga bang ci hiam, tua naupang pen vil kul vet lo, man taka music hong sin hi ei. Pai ngiatngiat e maw. Hun khat lai bel a gimpih mai a nu le pa ten maw. A hiang a phuakhah ngah ei ve. Nambat khatna a phuakhah zong hi, Pasian in a gimna thaman pia e maw. Hinah man taka music hoih taka sin thei uh e maw tun. Vil kul vet lo, muanhuai luai ziau. Thei ding hi viang. Pa Khup Tawng om hia le. Hun khat lai-a a Sia Sian pen hih tengah maizum, citaka maizum, a pa la maizum, a tapa la maizum a hi hong dinpih ven maw. Dinpih to. Sunday school a va makaih kei e maw. Hi na. Nungkum tak cianga a Sia Sian pen dinpih kul vet lo, a hang pen, a siam pen a hong pang e. Lamdang maw. Kimu pah zaw. Pasian in a lunggulhna zong thei, tua takte nu le pa i pattahna a phuakhah zong pia maw. Tua i cianga nu le pa i tate Pasian lamah hong khangto suak hen cih leh nu le pa tungah tampi tak kinga cih tunin tha kipia nuam hang maw. Nu le pa manga i khangnote biakpiakna ut lo. Nu le pan kinsak lo hi mawk hi ve. Kei bang ka Sunday school kah ta ina. Neneih bang, Sunday school sia pen, Sia Suan Pu ci lang. A neneih zaka pen, a Sia Suan Pu hoih lohna pen them zong gen ngam ding hi lo maw. Naupangte pil lua. Na siapa pen, na sia hi. Na siapa thuhilh dan pen hoih hi. Khat veivei tak ciangah a nun humsel a lai sim ding, humsel Lai Siangtho sim ding, simpih. A siapa na humsel a na sim ding Lai Siangtho ci pia. Ken koi bel sim zaw ding ci. Ken ci kai ve. Na siapa na sia hi, na siapa sim zaw ci pai maw. Bang hiam cih leh naupangte pil lua. Amau zaka a siate khat maw, a Sunday school sia siamahte khat a hoih lohna na gen khak leh a Sunday school a kah hanga a lunglut nawn vet lo ding hi pah ziau. Thu a sim nawn lo ding. Zong kah nuam lo ding hi mai e maw. Bang hanga hih biakpiakna ung ut lo. Nu le pan i thusim kei leh naupangten thei ziau maw. Tua i cianga i do kul e maw. Dawimangpan tua lam tua na ung sem. Tua i cianga tuni-in ah i do khop kul. Naupangte zakna ah biakpiakna lamah i deihsak leh maw. Nipi kikhopna bang hunte biakna sungah ong khangkhia ni cih leh pen a biakna lamah a makai sia siamahte zong upa tua lamah a vaihawmte pen amau zakna pen gensia ngei lo ding. Tua pen manpha mahmah tampi taka na sem tuan maw. Tua pen ong deihsak ing ei, innkuan hi lai a kihel hi mai ang ei. Hi na, na gen nop leh zong ei nupa khawng i gen leh gen ding maw. Tua pen thupi mahmah. Naupangte muhna, aw na sia uh, na siamah nu pen a hong hilh pen hoih tak ngai maw, thupi mahmah hi maw, na siamah nu pil mahmah hi maw, na siamah nu hoih mahmah i cih pen thupi mahmah. Tua tak ciang naupangten respect pah lian ei ve. A thugen pen pai nuam zong sa uh e maw. Tua banga i hih theih ding pen thupi mahmah. Huai tua i kei leh hun nunung a pen maw, naupangte i biakpiakna, naupangte Pasian lam ong a daltan pen lian mahmah hi cih pen tuni-in a kigen nuam hi hang. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni-in naupangte a makaih zo, a pattah zo ding leh i naupangte a khaktan, a tuamtuamte biakpiakna Pasian tawh kizopna pan a khaktan a tuamtuamte panin nu le pa le pawlpi sia siamahte kop in ah tuni-in ah do khawm in ah Topa lamah i naupangte khansuah ni cih tuni-in ah tha a kipia nuam hi hang. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tu-in ah hih bang zahna a thumna maw, a lina pai ni leh. Sim ni leh, a ngeih pianin sim ni, khat, nih, thum. Naupangte khawlsak ding cih Pasian mipa ut lo maw? Ka naupangte uh tawh ka pai uh kul hi. Hi lian ahih ciang naupangte nusia lo ding hi uh a cih tak cianga bang a pu in ah bang ci to leuleu hiam cih leh tua hi leh ci e maw? Pasal teng pai ding ci liau leuleu ahi ve. Pasal teng pai ding in ah kua teng khawl dia le numei teng, zi teng khawl ding, biakpiakna pia thei lo ding. Pasal teng pai vo ci leuleu e maw? Mikmek a pasal teng bekin biakpiakna pia ding. Hih sungah pasal teng bekin biakpiakna pia leng worship hih leng a zak nop nam maw? Un ngel dei ve maw? Tua pen a deih khat om hi ei. Numeite kihel vet lo ding maw? Kihel vet lo ding, pasal teng biakpiakna pia ding cih pen a deih khat om hi ei. A base vivel tawh biakpiakna pia ziahziah ding cih pen a deih khat om, tua pen dawimangpa na na hi maw? Tua hi leh numei teng pai lo ding, pasal teng bek va pai uh la biakpiakna va pia lian vo a ci. Pasian kammal tawh kilehbulh lian maw. Bang hia Pasian in bang ci hiam cih leh Mosi a sap a, Paikhiatna lian 3 neu 22na sungah, na numeite un ci maw. Na numeite na paikhiat tak ciang tua numeite in pen tua Egypt numeite i kham tawh, ngun tawh, a puan tawh ngen ding hi ci. Tua numeite in tua teng Egypt hauhna teng pen pua dingin paikhia ding hi uh teh ci a maw. Tua pen biakpiakna kizang ding ahi ve. Kham tawh, ngun tawh, a puan hoih teng pen Egypt mite kiang pan ngen ding, tua hauhna tawh a nupi teng pen paikhia ding hi ci maw. Hin amau bel bawng milim khawng a na bawlna hi, bek a hi maw. Hin Pasian in dawimangpa in bang ci, nupi teng pai lo ding, pasal teng bekin biakpiakna pia ding a cih tak cianga ut lo maw. Tuni-in ah hun nunung a pen nupite manpha mahmah maw. Nupite biakpiakna pen a deih het lo khat om. Bang hiam cih leh nupite hong om tak cianga maw, thungetna khawng hi ta leh worship khawng nupi le naupang hong om tak cianga kinel bek ahi ve maw. Kinel in kilukholum suah, kino suah e maw. Hi nupite khawng mah hong tha tak cianga nuam bek maw. Thungetna lam uh hi ta leh biakpiakna koikoi a numei om lo pen lem vet lo maw. Hi na nupite hong tha tak cianga biakpiakna a lem pan, tua pen dawimangpa'n thei cianga hih teng pen a nupite hong pai kei leh a sawt lo a zi ngai a kap ding hi na, a sawt lo a zite hong ngai ding, kileh kik ding, biakpiakna pia thei lo ding, Egypt a kileh kik lel ding, a nupi teng en khempian a khem dia ci ei ve maw. Nupite bel amah a kikhem, Eden huan pan a kikhem ahi, a khem nop a sa ahih cianga maw. Nupi teng pen en hi, Egypt gamah khempian a khem dingin ah pasal teng va pai ding, biakpiakna piasak thei lo ding a ci a, tua tawh a ngian a na tawhna na hi gige maw. Hun nunung ah zong nupite biakpiakna pen a kikhaktan nuam mahmah ding hi cih kigen nuam hi hang e. Hi na nupite om lo maw, i nute om lo biakpiakna pen lem lo, Pasian in zong lemsa lo. Lem a sa om hanga Pasian in zong lemsa lo. I nute mah tawh, nupite mah tawh, naupangte mah tawh biakpiakna i piak khop pen a nuam le Pasian deihna ahihna pen kiphawksak nuam hang. Tua ahih ciangin ah khat veivei takte i nupite ci mai ni maw. Amau biakpiakna a pumpi hong tun sam hang a lungsim hong tun loh hun zong tampi tak om thei veve maw. Tua pen thupi mahmah. Hi na zetna lianpi. Amau in ah hong na khat tak cianga a senpi loh tak ciang i biakpiakna zong lem nawn lo. Hong maitai zawh loh tak cianga i pawlpi biakpiakna nawn lawhto zo e maw. Hi na tua pen pasalten gal i dopih ding thupi mahmah. Nipi ni zingsang gen ni ei. Nipi ni zingsang pen, nipi hih sun i biakpiakna maw, sun biakpiakna a nop theih nadinga pen nipi ni zingsang thupi mahmah hi ve. Nipi ni zingsang no koici dana om maw, nipi ni zingsang hun koici zat cih pen thupi, thupi mahmah. A tamzaw pen, a tamzaw pen nipi ni zingsang pen pate han ni. Pate han ni ahih cianga nute maitai zo lo. Bang hang hiam cih leh kizem thapai uh ahih cianga maw. Kizem thapai uh ahih cianga paten thuak zo lo. Kei bang bel hun ka zat ni tak cianga bel, hun ka zat tak ni tak cianga bel, Nuam Bawi pen nipi ni zingsang aktui dop a dawm hi ta kai ve. A heh khak ding lau lua. Tu zing bang bel kam khat pau man. Hun zang dih cianga mai het kei. Hi na, tua pen thupi mahmah. Biakpiakna susia zo e maw, tua in maw. A peuhmah nipi ni zingsang pen paten lam panin ah bang en bang sem mawk han ding zong hi lo hi ei, nipi ni zingsang pate maw. Tua pen i theih ding. En pen bangmah la huh loin, a hiang ngaklah pong e maw. Ngaklah nawh tuttut cin ah. Mawtaw phit khawng tum, hawn khawng tumin mawtaw suak khawng ngaklah hi viang maw. Pit, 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 pit. Kinawh ve, kinawh ve tu tan vei. Nupi pipi. Ci lai in ki. Tua pen nipi ni zingsang pen ei bek hi lo, Mangkangte zong tua bangmah na na hi maw. Tua pen thupi lua. Tu hun a pate i pil ding khat hong gen ning ei. Pate pil ding. Hih numeite in pen ei han lualua sanga a kizepna hoih loh ding lau zaw hi ve. A lau a bathang amau lau dek lo. A kizepna puante hoih a sak loh ding, min hoih a sak loh ding tua lau zaw. Tua hi cianga khuak zang ding. Khuak zang ding na pate, khuak zang ding na mawk han lualua na tuate day out ta. Kizang thei nawn lo, hawn tum ciang kizang thei nawn lo. Pate na pilvang ding maw, tua pen kha gal do na hoih mahmah, kha ngian, kha ngian zang ding. Bangci ding hiam cih leh, A result out zel ven cin maw. Kizemsak ding. Amau pen puan khek pia khek dei ve maw. Khek suk khek to. Khek zel, khek zel. A nung en zel, a mai en zel ven maw. Ko bang khatvei nuam buai, amah a tunglam limet luai cianga an buk khedap ta tai suak khia. An buk khedap ta tai suak khia. Phamawh kei, phamawh kei. Ken idea khat hong pia ning ei ci kai ve. Nang hiat tu hithiat ding ina. Kuamah nusiat lo ding ina. Mi khempeuh na man takte mi khempeuh ei tuna mi tam tung nai lo i cia mi khempeuh a ciah tak cia hiah leng phei ziau ding. Ken kong mawtaw kong ka honsa na koih ding. Hiah pai phei ziau ding ci e maw. Tua dana amau kinak sep luai cianga ei han khawng a bil a mitmul zong a ling di nawn tek lo. Tua i ciang ei zong buai, ei zong hehsuak, amau zong hehsuak ina piahtana biakpiakna nawngkai lo maw. Tua i cianga tua cih lo ding. Kizemsak siset ding, nang kizem siset ding ina amau zong kizemsak suak taktak kizemsak ding. Nang na man tak cianga pai ding ina na phone tawi ding. A kizepna pai ding. A kin vet lo dan a om se ding na hi ve, kin vet lo. Ve en ni na kizep laitak. Ka lai hi dan kizem ni kei, koi man khat hong zaih ning ci lian ni. Man pung khat zaih lian le cin, tua takte paisan le cin. Tua pen amau a tiamat piuh lian. Oh, ka pasal in hoihsa hi inteh ci lian hoih ve. A kizepna pen sawh tuam maw, man baih tuam. Tua i cianga no kino kino ci nawn lo ding. Man zaih ziau ding. Hoih lua te hi man pung khat kizaih lian. A den takte select all, delete all. Poi lo. Tua zong kha ngian khat maw. Tua tak ciang pate i kihanthot nop pen nipi ni zingsang bang buh sipi khawng an i ne, an ne ngangngang lai maw leh. Tua i mu teng buh si ne teng ai ve. Nipi ni zingsang pan buh sipi khawng nek ngimgam ding hi nawn lo i ve maw. Light food, niangtui le moh, hia nu thawhdimte sai khawng bangah, sani nia i cia kuih khawng lei dih e maw. Lim mahmah i ve, nipi ni zingsang pen niangtui tawh phek sa lian ding hi, tua pen nuam cihta nuam. Kei bang nipi ni zingsang kei hih dan khat bang hong sawn hi leng maw. Nipi ni pen lem vet lo ko Asia sem, hia Asia khat veivei sem ci leng. No pen nong ton khop huangah khat pen zi khe dong bang nei va mai i no set tak ci lem vet lo e maw. Kitawng sang pai den kei no ciangah. Tua pen pawlpite siate no set tu, no set tu, tua a puam beubau khat i va no set pen baih lo e maw. Tua i cia maitai siusiau a nupa innkuan a i pai ding pen thupi mahmah maw. Tua pen i biakpiakna zong lem lo i cia nipi ni zingsang paten tavuan tampi nei. Nam a khatna hanghang lo ding. Hanghang lo ding. Ina kei bang nipi ni zingsang hi dana kei hih teng bang hi ka ko pen nai khata hi teng ka innkuan a tung kei ve ua. Sun nai 2 le lang hi lo nai khata tung maw. Ken bang nipi ni zingsang pen nene i sil kul lo, hoihpi bang ken sil, a puan teng ken kheksak. Tua tak ciangah an pen Maggi khawng niangtui khawng ciangah khat peuh in hih thei, ken zong hih thei, aman zong hih thei. Tua tak ciangah puan teng ken zial, puan teng ken khep. Tua tak ciangah bang om lai. Kei tu zingsang study nuam hi lai maw. Study nuam, study man lai. Tua tak ciangah hun zang ding i hi zonga maw, hun zang khat a tawm pen nai 1 bang Pasian tawh hun kila. Tua zong zang man lai kei ve. Hun zatna, thungetna nai 1 bang a zang man lai. Naupangte sil puah man maw. Tua takte puan, zan puan teng khep. A kisap le zong niangtui khawng zong awm man maw. Tua tak ciangah hiah worship a dingah, praise and worship a ko pen la pen practice kul lai ve. Tuate khawng ngai inah practice man lai kei ve ua maw. Tua banga huh in. Ama sep pen bang na theu ia le an nen kisilin kizen. Tua pen mawtaw sungah minute 10 val kingak lo. Minute 10 kimkim bek kingak lai, kimanlang mahmah maw. Hi. Paten huh ni ei. Paten maw. Nipi ni zingsang pen en tawal la ding. Nute a nuansak nawn lo ding. Tua hi ciangah nute pen amau kizep numei pen maw, A kihoih amau i a tabau ahi leh Pasian i piak ei tua kizep, a kizep nop pen maw, mawhsak ding hi vet lo. A kizem mah ding maw. A kizem mah ding hi na. Tua pen paten i huh uh kul maw. Naupangte en i huh uh kul. An nek le dawn zong en bawl ding, nipi ni zingsang pen buhsipi khawng nene nawn lo ding, ihmu suak lel maw. Tua ciang a tom, a pan theithei maw, a lem theithei ne ding in ah, he kizepna ah va pai ding in ah, tha va pia ding maw. Bangci dan tha pia ni, hoih tai, hoih tai. Hih pen ken hoih sa ing ci den pong mawk dia maw. Tua tak ciangah zong amah khat zong amah hi ve. Amau numei ten pen tukal a puan silh pen maikal ah a silh ding pen amau in ah galpi thumna sang lau zaw hi ve amau. Silh nuam ngiat lo ahih ciangah khat veivei zong puanthak zong i leisak kul ahi ve maw. Hia za selte bang kiman mahmah lel ei. Hi mah lo hia. Tua pen a laih nuam hi limlim lel ei, a laih nuam hi limlim lel. A lawmte silh saite le ama tungah silh ngei lo hi le amau lungkim lua hi lo maw. Tua hi ciang a laih kal sima a laih theih nading zong paten vaihawmsak ding. Tua zong thupi mahmah maw. Hi na a tam man kul lo. Hi na kilawm peuh le man ta maw. Tua tak cianga a mai kizemzem zen maw, a mai sawtpi tak kizem ahi na leh. Tua pen ken tuni pilna khat hong pia ding kai ve. Tua sawtpi tak a kizemte pen thudang hi loin tua limlang a kiat tak cianga, limlang a kiat tak cianga a mai pen na meitang uh hoih lo ahi ve. A mai pen deihtak a tansak ding, mei bawl ding e maw. Zing ahi cia amau ngosa loin hih thuahthuah, hih thuahthuah in biakinn hong tun takte sah lua e maw. Tua hi cianga mei pen ama lam kapsak lo ding, ama mai lam a kap mei bawl ding. Mei kapsak leu cin a kizep mah limlim a ngo ta hi cianga tam kul na lo. Man ziau. Tua zong thupi mahmah maw. A kua hi teng pan a kua en hoih a ci lo, en hoih sa leng a lung a man hi lel lo hia maw. Tua hi cianga pate nipi ni zingsang pen mawhpuak lianpi tak nei maw. Biakpiakna nop theih nading i nute hi teng khawng hong tawn deudeu theih nading pen pate tungah mu ti ahi ve. Mawtaw tung kha ha puam gogau sa nong tun le amah hong lam vet lo ding. Ci siau ding e maw. A puan khawng bawlbawl lel din maw. Hin zun tha khawng paipai ding ah tua i ciah biakpiakna pen lem lo. Tua tak cia numei lo ta bel ei papi lamte bang a lem lo ei cia maw. Hin ah dawimangpa'n pen hihte numei lo ta lem lo ding ei cia va pai un la sawt lo kile kik un a ci hi la lai ve. Tua i cianga biakpiakna pen i biakpiakna, innkuan biakpiakna hong nawngkaisak theih nadinga naupangte suzel ahi ve dawimangpa'n. Tua tak cia numeite suzel maw. Hi na tua ka cih tak cia kei zong a pum khem hi sam lo kai maw, a hoih theih nadinga maw. Numeite a khemkhem dan hong tuat kei vo, amau i tangval lai pian khawng bek hi i khem maw. Nupi papi zawtte bel a hoih nading hi. Khemna siang, khemna siangtho hi ei tuate. Cih maw, tua i cianga biakpiakna nop theih nadinah pate nah nipi ni zingsang pen palla ding, nipi ni zingsang pen a hih theih zah hanciam ding. Phone en en lo ding, lumlum lo ding inah, eimah in diang ding. A dangte bel zong ci thei khang maw. A peuhmah nipi ni zingsang kuangsawp bang khawng a tuamtuamte pen a kinusia thei ding teng nusia ding. Nai zong lap kei leng maw, nai i lungsim suakta nawn lo maw. Nai khawng zong lap leng maw, nuam mahmah hi ve. Nai lap, nai tung nung tun daldal ci khawng i biakpiakna nuam nawn vet lo. Tua i cianga hun khawng zong i man theih nadinga pen nute tungah zong hi sam mah na ven, paten i huh kul maw. Tuninah pate nipi ni zingsang ciamte hang maw. Na hopih vawle ciamte ho le na ci vawle. Pate pianthak ni. A zom a pai ni ei, a zom a pai ni ei. A tawpna hi ta maw, a tawpna hi ta leh. Sim ni na a ngeih pianin sim le, khat, nih, thum. Tun hih pen dawimangpa ngian cin, hih dawimangpa hong khaktan, biakpiakna a khaktan theihna sung panin ah a tawpna hi ta maw. Hih pen i thugen a tawpna zong hi dingin ah, dawimangpa in a masa pen ah kua khaktan a le, naupangte khaktan maw. A nihna ah nute maw, nute khaktan. A thumna kua khaktan a le, tuuhon bawnghonte ci leuleu ei. Tua hi leh naupangte zong pai ding, zite zong pai ding, pate zong pai ding, kua nusia ding hiam cih leh tuu le bawngte nusia ding ci sese maw. Ka sangkah lai ka siamahte khat in bang ci hiam cih leh, laibu khawng ballpen khawng i mangngilh tak ciang bang ci hiam cih leh, no lo kuan ding tuu pua lo maw ci pah pai ve maw. Hi ei ve. Hih hun pen meihal biakpiakna a kipiak hun ahi ve, hih hun pen. Meihal biakpiakna tuu le bawng a kigawh hunah bang hanga dawimangpa in tuu le bawngte khaktan sese a le. Tua zong bilbal mahmah na ci na uh a. Meihal biakpiakna pia dingin a tuu le bawng teng khaktan sese. Tua hi leh amau bang tawh pia ding? Sing cih ding cih na. Bangmah biakpiakna pia thei lo ding, a phual pana a ut le ciah kik, a ut le kileh ding cihna hi maw. Va pai ngeingai pun a tuu le bawngte om lo ding. Biakpiakna pia thei vet lo ding cihna. Biakpiakna kisam pen tuu le bawngte maw. Tua pen dawimangpa in phal lo e maw. Pharaoh in phal lo. Na vekun va pai uh la leh tuu le bawng. Biakpiakna va pai dah phual lo takte tuu le bawng om lo dei cianga biakpiakna pia thei tuan lo ding. Singhawm guak tawh Pasian in sang tuan lo ding cihna maw. Tua hi cianga dawimangpa in khaktan. Tuni-in ah i tuu le i bawngte nambat khatna en bel gan gawh biakpiakna pen kipia nawn lo. Bang hiam cih leh Topa Jesu Pasian Tapa maw, Pasian Tapa hong kipia ta. Biakpiakna a kisam mahmah, tuu le bawng ahi mahmah, tu hunah biakpiakna a kisam mahmah pen nambat khatna bang hong hi kik ta hiam cih leh i lungtang, i lungsim tawng hong hi ta maw. Tua tak ciangin ah a dangte la khawng hi ding, music khawng hi ding, a tuamtuam khawng zong hong hi ding maw, biakpiakna tua teng a kisam. Dawimangpa in a kisam teng khaktanin a kisam a guak tanga maw biakpiakna pia dia paisak. Biakpiakna hih innkuan biakpiakna, i pawlpi biakpiakna tun a kisam van le nate pen hong kikhaktan nuam hi cih pen i phawk ding, tua pen gal i do ding, tua pen kihanthawn nuam hang maw. Hi-in ah bang kisam, la, i biakpiakna i lungsim mahmah om lo, lungsim pa lo biakpiakna, ahih kei leh music a kisam maw, la a kisam maw, la ngah lo maw, a tuamtuam maw, a kisam van le nate maw, a tuamtuamte om lo a biakpiakna pen dawimangpa in deih. Ahi zongin ah Mosi in bang ci hiam cih leh, hih Pasian mipa in bang ci leh, ka tuute uh le ka bawnghonte uh khat zong kinusia lo ding hi ci a maw. Khat zong kinusia lo ding, bang hiam cih leh a vekin puamang ding hi ung ci maw. Hua teng ka tun tak uh tak ciangin ah koi pen tawh biakpiakna pia ding ka huam cih pen thei pan ding hi ung ci. Cihnopna ah hih a suakte limci zaw maw, lamkal a suakte limci zaw maw, koi pen Pasian a ding kilawm pen, koi pen Pasian a ding hoih pen, tua pen meihal biakpiak pia ding ka uh cianga khat zong kinusia lo ding. Nanga, Egypt leitangah khat zong kinusia lo ding, a veka puamang ding hi ung ci maw. Puamang ding ka hih manin ah ci. Tua pen dawimangpa in khaktan, Pasian mipa in a veka pua nuam maw, tua kilum ding. Tua ciang Pasian i biakna ah a deih maw, Pasian deih a kisam nate pen dawimangpa in khaktan nuam mahmah cih tun kihanthawn nuam hang maw. Innkuan biakpiaknate sungah khat veivei tak cianga hong khaktan thei maw, tam van le na tampi tak. I sum le pai nei kha ngei, hun nei kha ngei maw. I hun nei kha ngei, ahih kei sum le pai nei kha ngei. Ahih kei leh, tua ci, tua ci, ci paulap tampi tak tawh i biakpiakna kisusia thei maw. Tua pen i pilvan ding le tua lamah kha gal i do ding pen tua thupi mahmah ding hi ci. Tua tak ciang hih hun lai-a pen tuu le bawngte pen amau a dia income ahi ve. Hau ta kei ci a kiteh tak cianga tuu bangzah nei, bawng bangzah nei cih tawh kiteh a income maw. Tua pen a income khempeuh, a hauhna khempeuh Egypt in tang dingin amau beem tawh maw, a guak tangah zawng mahmah sa a Pasian bia pusuak ding cih deihna ahi ve dawimangpa in. Tu hunah Pasian, ei Pasian thumpite, Pasian a biate pen dawimangpa in a hau ding hong deih lo maw. Bangmah nei lo, zawng khilkhel a Pasian bia ding a deih. Ngiau tau den ding Pasian bia ding deih. Ahi hang Pasian in tua bang deih lo. Na tuuhon teng uh tawh paikhia, na bawnghon teng uh tawh paikhia, Egypt te ngul le kham puan hoih teng tawh paikhia, tua teng tawh kei hong bia ci e maw. Tua pen kisam mahmah. Bang hiam cih leh a phual pana koi i deih penpen, i lunggulh penpen tawh Pasian bia thei ding. I lunggulh hunhun ah Pasian bia thei ding. A hoih penpen, a kilimci penpen tawh Pasian biak theih ding pen tuhun nunungah dong kisam maw. Khat veivei tak ciang innkuan biakpiakna pia nuam, siate khawng sam nuam, i neih om kei e, tua i hun nei khang e cih la kipaulap tampi tak om maw. Tua ding nei lo, tua ding nei lo, tua i neih tak cianga ci hong giautausak mahmah maw. Pia zo lo dinga hong bawl e. Ai tua pen i pilvan ding kisam. Tua in hong nei losak, i neih lohna in biakpiakna tampi tak hong khaktansak maw. Pia ngam lo, maizumna ahi zongin ah bangmah nei khang in cih tawh biakpiakna pia lo a kiom kha thei maw. A tawm pen kum khat in ah khat vei bang inn sungah maw, Pasian nasemte, Kawlgam pan hong pai hi ta leh, hih Asia-te hi ta leh, kum khat in a tawm pen khat vei bang bel an vak a biakpiakna i lui amau tawh i piak khop ding pen thupi mahmah hi ei tua pen maw. Tua pen nak thupi lua. In ahi ziau tawh muh thei a tawh om pak lo, ai mai a muh thei a hi dan hi kilang pak lo napi in tua pen thupi mahmah. Khat veivei tak cianga innkuan pawlkhat bang kiho mel lo, thu la kimang mel lo, a maitai lo om lo, innkuan sung gum ngeungau, kidawng mel lo, kuamah la kizahtakna om lo, nu le pa tate kitua dan innkuan om thei ahi ve. Om thei. Tua tak cianga tua ei innkuan guakin biakpiakna tawh ding ci leng tua pen mei tawh hak mahmah maw. Tawh kik, a thaka tawh kik hak mahmah. Pasian nasemte thungente khawng tawh hih dingin ah, tua laitaka na lungsimah kha bang hia a hoih lo na hong lut diam cileh, en i inn la hoih lo, sum la nei lo, i hun la nei lo, tua bang ci, tua dante hong lut daudau ding maw. Hong pai daudau ding. Ahi hang tua pen i zawh kul. Tua pen Pasian nasemte khawng tawh, Kawlgam pan hong zin Pasian nasemte khawng tawh an vak ding hoih taka inn sungah biakpiakna pen a tawm pen kum khat ah khat vei bang i piak ding pen thupi mahmah maw. Tua pen nakpi taka thupi. Ci pen kihanthawn nuam hi hang ei. Tua pen hun nunung a dawimangpa'n deih khol lo thei mai maw. Bangmah na nei kei ve. Bangmah nei kei ve. A kisamna tampi om nang, a kisam teng, tua na nei kei ve cih dam. Ahi hangah inn hanciam leng na hi thei lele maw. Hi na, lunggulh peuh leng Pasian in piangpiangsak thei cih pen tuni-in a kihanthawn nuam hi hang ei. Hi na, a ka tawp nading ci-in ah la sa nawn kei mai nin, sorry. La hong sinsak kei in, la sa nawn kei nin, i vekin a khat vei dingto ni a leh. I mitte sin maw, i mitte sin ah, thungetna khat nei leng ut hang maw. Innkuan biakpiakna ahi zong i pawlpi biakpiakna hong nawngkaisak thei, hong susia nuam maw, tam lua maw, hun nunung ah tam lua, sah lua. Tuate sung panin ah, khat veivei ei guakin i nawk zawh loh ding zong tampi tak om. Khat veivei innkuan ah zong haksa in i nawk zawh loh ding zong tampi tak om. Ahi zong tua biakpiakna pen Pasian in ei ut thu hi lo, Pasian in kei hong bia un ci-a hong sap maw, Pasian in hong kalh ahi hi. En Pasian kilawm ta kei ci-a i biak cih hi lo in ah, Pasian kei hong bia un la paikhia un a cih, ama thupiak ahih manin ah tuni-in ah a thupi mahmah hi. Na khempeuh sangin ah Pasian, a nungta Pasian i biakpiakna pen a thupi penpen na na hi hi. Tua hi leh Israel mite in ah a nungta Pasian a biak theihna, Egypt kantan ah a nungta Pasian a biak theihna bang hiam cih leh, Pasian in ah Egypt ah tapa u pen a thah tak ciangin ah Israel mi khempeuh in Pasian, nungta Pasian biak theihna hun ngah pan hi. Tapa u pen, Egypt-te i tapa u pen Pasian in a vek ah a vanlup tak ciangin ah Israel mite suakta in ah a nungta Pasian bia thei pan hi. Tuni-in ah na lungsim sungah tua hi leh Pasian thuman ding hiam? Pasian nasepna thuman ding hiam? Tua bang Egypt tapa u pen a thah thuman ding hiam? Ci kha ding hi teh. Hi mah hi. Nang le kei in ah tuni-in ah a nungta Pasian i biak theih nadingin ah Pasian in a tapa Jesu thatlum hi. Pasian in Egypt Pharaoh tapa u pen a thatlum bek hi kei, nang le kei in Pasian tawh i kizop kik theih nadingin ah a tapa Jesu singkhuam tungah hong khai hi. Tua Jesu tungtawnin ah tuni-in nang le kei in Pasian a bia thei i hi hi. Tua na up na san tak ciangin ah tuni-in ah a nungta Pasian biakpiakna la bek tawh hi lo, na nuntakna sungah amah tawh kizom thei pan bek i hi hi. Tua hi leh Pasian a thuman hiam ci ngaihsun ding hi teh, ngaihsut zawh ding hi lo hi. Pasian in nang hong it manin ah hih bang a sem na na hi hi. Pasian in nang hong it hi. Pasian in kei hong it hi. Tua hong itnate loh zawh ding hi lo, thuk zawh ding hi lo. Ahi zongin Pasian in hong kalh bang hiam cih leh na lungsim khempeuh tawh biakpiakna hong pia in ci hi. Tua bek hi tuni in ah i tavuan i leiba in ah Pasian bia ding, Pasian min phatphat ding bek ahi hi. Pasian in a tapa hong piak dongin ah a itna hong lak khin ahih manin ah tuni in ah, aw Topa ka lungdam lua. Na tapa Jesu Khrist tungtawnin nang tawh biakpiakna a pia kik thei, nang tawh kizom kik thei, ka innkuan uh ah nangmah kong biak theihna uh Jesu nangma hang hi. Ka pawlpi bup in nangmah kong biak kik theihna uh Jesu nangma hang hi ci-in ah i vekin ah khatvei lungdam kohna le Topa tawh ki-apna khatvei nei khawm lai ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in nangmah hong um nai lo om leh tuni in, aw singkhuam tungah na tapa hong sih tak ciangin nang tawh kizop kik theihna a ngah bek ka hi uh hi. Topa Pasian aw, nangmah kong biak theihna uh Jesu Khrist hang bek ahi hi. Ka innkuan un Topa na min kong lawh theihna uh Jesu Khrist hang ahi hi. Topa nangma min kong pahtawi theihna uh Jesu Khrist hang ahi hi. Aw na tapa neihsun nong piak tak ciangin tuni in kote a suakta ka hi uh hi. Topa nangmah hong pahtawi ung. Topa nangmah hong liansak ung. Topa tuni nangmah hong sang thei nai lote in Topa sang sang ta hen. Dam lo lunggim singim mite tungah lungnop tawldamna om hen. Aw cinate tungah damna om ta hen. Innkuan kilem lote tungah innkuan kilemna om ta hen. A kitat a mit biakpiaknate kuang kik ta hen. Aw tuni in Topa nangman hih innkuan biakpiakna hong hingsak kik ta in. Jesu Khrist tungtawnin biakpiakna khatvei hong lui kik ung. Topa Pasian innkuan kim thupha hong pia ta in. Innkuan kimah Topa mi khempeuh piangthak in. Aw Topa it tawp lo hong it Topa, nangmah Jesu nong sihna sangin umin ama tungah kinga in, aw biakpiakna siangtho hong lui thei dingin Topa na tate innkuan ciat thupha hong pia ta in. Topa na tawh thu hong ngen ung e. Topa nangmah thu sungah nuam a sa nai lote tungah Topa nangman, aw a thakin nungnungta kiksak in. A keu guhte Topa hong hing kiksak ta in. Topa biakpiakna a siangtho hong lui kiksak ta in. Topa na tawh thu hong ngen ung e. Tuni na tate lunggulhnate na thei hi. Na tate lungtangte zong na mu hi. Tun a siangtho biakpiakna, namtui biakpiakna, aw Topa Pasian humsel biakpiakna hi zong, aw sun hun biakpiakna, khangno nupi hun biakpiakna, aw ninga ni biakpiakna, sani ni biakpiakna, kha thak biakpiaknate ah Topa nangmah in lawpna hong pia kik inla, Topa Pasian nang tawh a thuk takin hong kizom kiksak ta in. Hong nawngkaisak, a susia, hong susia theinate panin Topa nangman suahtakna hong pia ta in. Jesu min tawh thu hong ngen ung. Topa in note thupha hong pia henla hong kem ta hen. Topa in note tungah a maitang hong tangsak in note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla note tungah nopsakna hong pia ta hen. Jesu min tawh thu ngenin thupha kong pia hi. Amen. Lungdam e le, lungdam e le, Topa mimal kim thupha hong pia ta hen aw.